Музыкалон премийы Ӕрфӕны фӕды цытджын уазджытӕ ӕмӕ телекӕсджытӕ, арфӕ уын кӕнӕм! Ныртӕккӕ сымах стут нӕ бӕстӕйы иунӕг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды ӕртыккӕгӕм церемонийы. Ацы стыр мадзалы сорганизацигӕнджытӕ бацархайдтой, цӕмӕй сымах уӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитат. Ма дзы уа техникон зыгъуыттытӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ иуӕй-иу номертӕ бахъӕуа ногӕй исын. Ныфс нӕ ис, уӕд цы хъуыддӕгты нӕ кӕй бамбардзыстут ӕмӕ нын кӕй ӕххуыс кӕндзыстут уӕ эмоцитӕ ӕмӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Залы кусынц камерӕтӕ. Гӕнӕн ис кадрты ӕввахсмӕ ист ӕрцӕуой уӕ цӕсгӕмттӕ. Хатӕн уӕм ацы цытджын изӕр уӕ мобилон телефонтӕ дӕр баулӕфӕт уемӕ. Ныфс нӕ ис, кӕй нӕ бамбардзыстут. Ныфс нӕ ис, нӕ национ преми Ӕрфӕны фӕдыл лауреатты иумӕ зӕрдиагӕй кӕй схорзӕхджын кӕндзыстӕм. Стыр бузныг, кӕй байхъуыстат. Ӕмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг ӕрвитут музыкалон преми Ӕрфӕны фӕды церемонийы. Ацы аз нӕ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ эмоционалонӕй байгом. Ӕмӕ ӕрбалӕугӕ аз дӕр афтӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй ӕрвитут. Махӕн тынг ӕхсызгон у, ныр ӕртыккаг хатт фӕд-фӕдыл кӕй ӕмбӕлӕм телеуынады сӕйраг проект музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд. Уӕ хорз! Нӕ бӕстӕйы музыкалон царды сӕйрагдӕр преми у Ӕрфӕны фӕд. Хайад дзы исут ӕртыккаг хатт. Ацы аз тынг уӕззау уыд коронавирусы фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ абон мах ӕрбатымбыл стӕм ам. Цӕй уӕдӕ хъӕлдзӕгӕй арвитӕм нӕ изӕр. Фидарӕй уын ныфс вӕрӕм, ныфс нӕ. Дзырд уын дӕттӕм, ацы изӕр хъӕлдзӕгӕй кӕй арвитдзыстут. Уыдзӕн нӕм тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон. Уадз ӕмӕ уӕ алкӕй хӕдзӕрттӕй дӕр хъуысӕд музыкӕ ӕмӕ зард. Фӕскулисӕты сты уӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ сӕ ног зарджытимӕ. Уыдон цӕттӕ сты сымах бахъӕлдзӕг кӕнынмӕ. Сымах дӕр цӕттӕ стут уӕ ӕмдзӕгъдӕй уыдонӕн баххуыс кӕнын. Хуымӕтӕг конд уыдис. Дзӕбӕх, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕцӕгӕй стъолытыл куыд ӕмбӕлын, афтӕмӕй. Афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ мӕм мӕ хъыг фӕкастис ӕмӕ нӕ зарӕггӕнджытӕн тынгдӕр ӕмдзӕгъд кодтат махӕй уӕлдай. Бузныг, бузныг. Фӕлӕуут-ма, фӕлӕуут-ма, фыддзырдтау куыдз хӕцыд. Цӕй сценӕйыл стӕм ӕмӕ уал нӕхи куы базонгӕ кӕниккам. Уе. Альбина, ӕнӕуи дӕр дӕ уарзон сценӕйыл дӕ ӕмӕ дӕ алчидӕр зоны. Нӕ-нӕ, алчи мӕ нӕ зоны. Ӕрфӕны фӕды ӕнӕаивгӕ амонджытӕ кӕй стӕм, уый дӕр алчидӕр зоны. Фӕлӕ дӕ нӕуи кӕд фӕнды, уӕд дӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Тынг мӕ фӕнды батон. Телеуынады хуыздӕр журналист, рӕсугъд чызг, хуртӕ ӕмӕ дзымӕйтӕ кӕсы Коцты Зарина. Цымӕ рингмӕ рахиздзӕни Софтия загътон Котты Зарина. Григорий нӕ дӕ бамбӕрстон. Дӕ текст нотомӕн равдис кӕдгӕнӕн исвӕд. Цӕмӕн? Цӕмӕн цӕмӕ та? Дӕхӕдӕг цыдӕр ӕрбаймысыдтӕ. Ӕви дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕз рӕсугъд ӕмӕ схъӕл ныхӕстӕ нӕ зонын? Уӕдӕ ма кӕс! Кӕсӕм дӕм. Бӕстӕ рӕсугъд! Ирон сценӕйы фидауц Хуыгаты Альбинӕ! Заринӕ ныр та нӕ рад. Телеуынынады сӕйраг хъӕлӕс. Нӕ республикӕйы йӕ зонынц хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Мамиты Григорий! Хай, Тони! Сӕ тексты бойстон. Еуей та дын дыккаг маст. Нӕ республикӕйӕ зонынц хистӕрӕй кӕстӕрмӕ ӕмӕ ӕртӕ азы ӕнӕивгӕ амонӕг Хуриты Батрадз! Зорино, дӕхӕдӕг зоныс. Гри, афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ коронавирус адоныл дӕр йӕ фӕд ныууагъта. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Республикӕйы хуыздӕр амонӕг. Шоумен. Бирӕ сывӕллонджын фыд. Мамиты Григорий. Федтай, хӕлӕгӕй та исты кӕндзынӕ? 2019 аз нӕ бӕстӕйы музыкалон царды ссис ног ӕнтыстытаз. 2019 азы фӕзынд нӕ музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд йӕхи домындзинӕдтимӕ. Уый ног фадӕттӕ радта нӕ артисттӕн. Ӕрфӕны фӕд ӕрбаиу кодта курдиатджын артисттӕ, адӕмы ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ амонджыты. Уӕдӕ райдайӕм! Иугӕр Батрадзӕй фервӕзтӕн ӕз, тут Альбинӕйӕ, уӕд сценӕмӕ фӕхонӕм ветеран. Григорий, ветеран та нӕ цӕмӕн хъӕуы? Хӕцынмӕ хъавыс искӕимӕ? Не федтой ӕви хӕснӕуы. Фыццаг уый ӕмӕ ӕз ветеран нӕ ветерантӕ нӕ загътон, фӕлӕ ветера, ветеран. Ӕмӕ ветерантӕ та алыхуызон вӕййынц. Хӕсты ветеранӕй дарддӕр ма куысты ветеран дӕр вӕййы, фӕлӕ абон уыдӕттыл нӕ дзурӕм. Ӕз преми Ӕрфӕны фӕды ветеран Хаситы Сосланы кой кӕнын. Григорий, уыдӕттӕ ӕз иуылдӕр дӕуӕй хуыздӕр зонын, ма дӕ рох кӕнӕд, ныр бирӕ азты телеуынынады уацхӕссӕгӕй кӕй кусын. Мӕнӕ дыл зӕгъын адӕмы цӕстмӕ бӕрзонд схӕцон. Стӕй ницы фӕрӕдыдтӕн. Хаситы Сослан хӕсты ветеран дӕр у. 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 Абон сӕйраг уый у, ӕмӕ аивадон ветерантыл дзурӕм ӕмӕ дӕхицӕй ӕппӕлыны бӕсты сӕрӕй куы хъуыды кӕнис, уӕд хуыздӕр уаид. Григорий, фӕхонӕм Хаситы Сосланы сценӕмӕ. Фӕхон. Сценӕмӕ хонӕм Хаситы Сосланы. Хаситы Сослан. Талынг бонтӕй нал уыдис нӕ бон, фӕлӕ махмӕ касти Ирыстон. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы сӕстынгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ссӕуын. Ӕмӕ-иу ныррухси бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы сӕстынгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ссӕуын. Хӕхтӕ зарджемӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынӕды. Алы бон дӕр зӕрдӕйы ссӕры, Зонын ӕй, дӕ уазарын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй Уышы фсымӕрдзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй Уышы фсымӕрдзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Хӕхтӕ зарджемӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынӕды. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынӕды. Хӕхтӕ зарджемӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уыджынӕды. Хаситы Сослан. Ручынгӕй мӕнмӕ кӕсы. Ӕмӕ мын дӕ уарзты журы сонӕй Ӕнӕ мӕн, ӕнӕ мӕн нӕ уыди нӕ бон. Савджын, савджын булӕмӕ Бузныг. Фӕлӕу, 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 рлӕу нӕм, бонхъӕлмӕ нӕм кӕс. Мӕ раду бауадз мӕ, куыд дӕм кӕсы, цымӕ мӕргътӕй булӕмӕргъӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр хъӕлӕс искӕмӕн ис? Цӕмӕ дӕ фӕндох ӕмӕ барст? Хаситы Сосланимӕ маргъимӕ абарстай? Раст мӕ бамбӕрстай, тынг рӕсугъд хъӕлӕс ын ис. Хорз мӕ уассаг нӕ загътат, уассаг. Хорз ӕй абарстай маргъимӕ. Тӕхдзӕни ӕмӕ тӕхдзӕнис. Сослан ӕцӕгӕйдӕр у ирон аивады булӕмӕргъ. Ӕмӕ булӕмӕргъӕн хъомӕ хорзӕх радта булӕмӕргъ. Харебаты Вадим хорзӕх кӕны Хаситы Сосланы преми Ӕрфӕны фӕдӕй. Вайзӕртӕ хорзӕт зӕгъӕм, Сослан алчидӕр зоны. Ирыстоны тынг курдиатджын адӕймаг у канд. Ме алчидӕр зоны канд заргӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ашы сценӕйы сыгъзӕн хорзӕхтӕ кӕнын байдайы аивады мидӕг, уый дӕр алчидӕр зоны. Мӕ бон ӕрмӕст зӕгъын у мӕ афтӕ дарддӕр, ам дӕр мӕ уым дӕр. Дӕ сӕрӕн бирӕ уӕд. Радта мын йӕ преми, Вадим. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмдзӕгъд кӕнӕм преми Ӕрфӕны фӕд. Дӕ тӕлмӕнтӕ нын ма басусӕг кӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды бузныг ацы дзӕбӕх проект чи сцӕттӕ кодта цалдӕр ӕхсӕвы. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ алы аз хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ӕмӕ ӕз тынг буз дӕн, кӕй мӕм фӕдзырдтой, кӕй мӕ фӕхонынц алы аз дӕр. Стыр бузныг сын журын. Нӕ телекӕсджытӕн та раарфӕ кӕн ног азы ӕрбалӕудимӕ. Мӕ зынаргъ Ирыстон адӕм! Тынг уӕззау аз нын уыдис. Мӕн ашы низтимӕ ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ хӕдзӕртты, уӕ бинонты хсӕн, уӕ нӕниздзинад, ме ввахс адӕмы хсӕн, цӕмӕй нӕ Ирыстон размӕ цӕуа, цӕмӕй нӕ Ирыстон рӕсугъд уа, ног азы уе ппӕт рӕсугъд хъуыдытӕ дӕр сӕххӕст кӕнӕд ӕмӕ мын нӕниз ут. Батрадз, артистӕн йӕ зарджытӕ вӕййынц иуылдӕр тынг уарзон, ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕзары тынг зӕрдиагӕй. Фӕлӕ йын ног зарӕг куы фӕзыны, уӕд фӕхъуыды кӕны, хид ысуыдзӕнис ӕви нӕ, ууыл. Альбинӕ нӕ дӕм барын. Дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Икъаты Ибрагим ног зарӕг фӕзары, уӕд уыдӕттыл хъуыды кӕны. Уӕдӕ цы кӕны? Фидарӕй дӕм мӕ бон у зӕгъын, Икъаты Ибрагимы уыдӕттыл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕнӕуи дӕр ӕй бирӕ уарзынц, афтӕ нӕу? Кӕс-ма ныртӕккӕ дӕр рахиза ӕмӕ та адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕна. Икъаты Ибрагим! Амонд! Уарзтам, уарзтам дидинӕгау рӕсугъд у. Дидинджытӕ та рӕсугъд кӕнынц цард. Раст зӕгъыс, Батрадз. Гъемӕ дӕм Ибрагим абон сӕрмагондӕй схорзӕхджын кӕнынмӕ ӕрбацыд, рӕсугъд дидинджытӕй боны алы бон дӕр адӕмы чи хъӕлдзӕг кӕны, уый. Гасситы Заринӕ. Ӕмдзӕгъдын кӕнӕ! Добрый вечер. Для меня большая честь, что пригласили. Это было, конечно, неожиданно. Примите мои поздравления, успехов. Это абсолютно заслуженная награда, и дай бог, она будет не последняя. Успехов вам! Бузныг, Заринӕ, бузныг. Ног азы фӕнды ӕгас Ирыстонӕн, цӕмӕй ӕрхӕсса нӕниздзинад, ӕнӕмастдзинад алкӕмӕн дӕр, алы бинонтӕн дӕр. Мӕ мӕхицӕн та мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр мӕ хъуыдытӕ, мӕ фӕндтӕ 100%-ӕн ирдӕги иунг сыххӕст кӕнон, ӕви ӕуцы фӕндтӕ мӕм ис. Мах дӕр дын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арфӕ кӕнӕм ӕмӕ дын ног аз ӕрмӕстдӕр хорздзинӕдтӕ цы рхӕсса, уый амонд дын раттӕд Стыр Хуыцау. Стыр бузныг. Хорз адӕм, хъуамӕ уын иу сусӕгдзинад зӕгъон. Мӕнӕ текстытӕ куыд их кодтой, уӕд ӕз сценари дихгӕнджыты фӕсайдтон. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы аивадон къорды фӕхондзыстӕм ардӕм, уыдон мӕ куы рхӕццӕ дӕн ӕмӕ сӕ ном фыст кӕм уыдис, уыцы гӕххӕтт фелвӕстон ӕмӕ дзы мӕ ном афыстон. Тынг раст бакодтай, Батрадз. Ӕмӕ йӕ уӕдӕ ныр сӕрбӕрзондӕй зӕгъӕм. Ансамбль Ирон! Ансамбль Ирон ӕнӕкусгӕ кафт. Дыууӕ дыккӕгӕм азы мӕ фӕнды сӕмӕ мӕнӕ ацы коронавирус фесӕфа, адӕм ма рынчын кӕной. Мӕ афтӕ ӕмбырдӕй иумӕ ӕнӕнизӕй нӕ цӕрӕм. Нӕ адӕм стыр аргъ кӕнынц аивадӕн, уӕлдайдӕр та музыкӕйӕн. Ирон ӕхсӕнад ӕнӕзард ӕмӕ ӕнӕкафтӕй нӕ фидауы. Уыдон сты нӕ национ хӕзна, национ исбон. Ӕмӕ иунӕг бӕрӕгбон дӕр ӕнӕ уыдон нӕ фидауы. Раст зӕгъыс, Грим. Нарт Ацӕмӕзы зард ӕмӕ иу цагъдмӕ суанг сырдтӕ дӕр ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ нӕртон Ацӕмӕз арӕхстдзинадӕй къаддӕр нӕу нӕ национ символ Галаты Барисы номыл паддзахадон ансамбль «Симд-ы нӕлгоймӕгты хор дӕр. Сӕмбӕлӕм сыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Паддзахадон ансамбль Симды нӕлгоймӕгты хор. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй нырма хор ӕмбулы ӕмдзӕгъдӕй. Уыдонӕн тынгдӕр никӕмӕн ис. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕцӕгӕй дӕр алы хатт дӕр хъуын сысты, буар сызмӕлы, ирон зард хор куы акӕнынц, уӕд. Ӕмӕ мӕ фӕнды ацы хоры хай ппӕт Цӕргӕсты хсӕн радих кӕнӕн иу цӕргӕс, кӕцы фӕндзай азӕй фылдӕр ирон аивадӕн йӕхи снывонд кодта, кафынӕй райдыдта ӕмӕ йӕ зард нырма дӕр не рлӕудис ӕмӕ мӕ ныфс йемӕ 100 аз дӕр йӕ зард не рлӕудзӕнис. Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Инал! Ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Ӕрмӕст артист нӕу, зындгонд ӕмӕ уарзон, фӕлӕ куыд адӕймаг, афтӕ дӕр у уарзон кӕстӕрӕй хистӕрмӕ. Инал, ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕт ӕнӕниз ӕмӕ хъару. Дидинӕг нын кал Ирыстон. Григорий Цӕйуадӕ сценӕмӕ фӕхонӕм горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Лолаты Жаннайы. Ӕмдзӕгъды ӕмбӕлӕм, цӕмӕй нӕлгоймӕгты хорз хорзӕхджын кӕна преми Ӕрфӕны фӕдтӕй. Добрый вечер всем. Сидела и думала, что может быть красивее вот такого красивого исполнения астинской песни. Спасибо вам за это. И прежде чем вручить вам музыкальную премию «Арфен Эффект», я хочу вас просто поблагодарить от всей души за титанический труд и за такое чуткое, бережное отношение к астинской песне, к астинской народной песне. Спасибо вам большое. Мӕнӕ нӕуӕгоз ӕрбалӕугӕ, мӕ фӕнды сӕмӕ нӕуӕгоз уӕ хӕзӕрттӕ хъӕрзӕгдзийнадӕй, нӕнездзийнадӕй зӕгъой. Мӕнӕн бирӕ уотӕ рӕсугъд дзорджитӕ слӕвар кӕнӕд хӕуйамондӕуӕд. Спасибо вам огромное. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд. Сымахӕн стыр бузныг, мӕнӕ ног азмӕ кӕй сӕттӕ кӕнут. Мӕ мах хуызистӕр кӕм фӕзынджын, ӕви тыххӕй стыр бузныг сымахӕн. Уӕдӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уын ног аз ӕрбахӕсса уе сфӕлдыстадӕн ӕнтысындзинад. Стыр ӕнтыстытӕ. Дынджыр бузныг сымахӕн иууылдӕр. Батрадз, куыд дӕм кӕсы, цымӕ ныртӕккӕ Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс чи у? Альбина, нӕ дӕ бамбӕрстон. Дызӕрдыг ыл кӕныс? Чи-чи ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг. Ӕнӕ мӕнӕй иу хорзӕх дӕр куы никӕмӕн дӕттынц. Официалонӕй сӕ мӕхӕдӕг кӕсын. Стӕй ног хабӕртты дӕр мӕхӕдӕг кӕсын. Батрадз, ма та райдай. Ӕз дӕ зарӕггӕнджытӕй фӕрсын, зарӕггӕнджытӕй. Ӕндӕра дын дӕ хабӕрттӕ та куы нӕ зонын. Мӕз кӕмӕй къаддӕр дӕн. Ортӕ, Гури фарон, Ӕрфӕны фӕд иу зарӕг акодта, мадӕн ӕрмӕхи булӕмӕргъын хъӕлы. Ӕнӕуи дӕр ма фехъусӕд ӕндӕра сыгъзӕрин хъӕлӕсы титул йӕхи бакӕндзӕн. Грийӕ мӕ уырны. Ралӕбурдта. Цы хабар у, цӕмӕн Хорз уавӕр нӕ. Цӕмӕй уын феххуыс кӕнӕм? Зарина, иугӕр Батрадзмӕ Альбинайы бон базонын нӕу Ирыстоны сызгъӕрин хъӕлӕс чи у, уӕд ма сын ӕй дӕхӕдӕг зӕгъ. Ницы проблема дзы ис, Григорий, зӕгъдзынӕн ӕй. Басков! Баскаты Никъала, нӕ. Баскаты Никъала. Кӕцӕй кӕдӕм? Ирыстонмӕ Баскаты Мӕнӕ сымах уырдыгӕй уырдӕм куыд ницы афтӕ. Баскавӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ Ирыстоны сызгъӕрин хъӕлӕс у Бекъойты Вано ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнут. Ӕххуыс ын кӕны Плиты Мурат ӕмӕ Мамытаты Дзерассӕ. Мӕ риуы рӕсы бонӕй бонмӕ катай. Ӕнкъард хъуыдыты уасары фӕдӕн. Кӕсы мӕм ныр нӕ уарзыс, мӕ нӕ уарзтай. Ӕрбакаст. Йӕ уазал улӕфт бархӕссы мӕ уд. Кӕсы мӕм ныр кӕй раргом низтӕ ахаст, Кӕсы мӕм ныр ӕндӕр ахаст, ӕндӕр ахаст нӕ уыд. Дӕ бар дӕхи ӕппӕт фӕндӕгтӕ комӕн, Дӕ бар дӕхи дӕу нал уромӕн дӕр. Дӕ бар дӕхи фӕхудтӕ мыл ӕргомӕн, Уыдтӕ ӕдзух мӕ сагъӕстӕ, мӕ сагъӕстӕ мӕ мӕт. Дӕ бар дӕхи. Ӕвӕццӕгӕн, куырмау фӕдӕн мӕ уарзтӕн. Нӕ раиртӕстон сагъд ӕмӕ бӕллиц. Кӕсы мӕм ныр дӕ сӕсты газы тӕфсӕг, Ӕндӕр зӕрдӕ амондджын, амондджын уыдис. Нӕ хъысмӕт у фӕлдурӕджын рӕстӕгау. Нӕ фӕндтӕн уый нӕ уисӕн кӕны фыд. Кӕсы мӕм ныр уыдис мӕ сӕрды аргъау, Кӕсы мӕм ныр уыдтӕ мӕнӕ, уыдтӕ мӕ сӕрды фыд. Дӕ бар дӕхи ӕппӕт фӕндӕгтӕ гомӕн, Дӕ бар дӕхи дӕу нал уромын ныр. Дӕ бар дӕхи фӕхудтӕ мыл ӕргомӕн, Уыдтӕ ӕдзух мӕ сагъӕстӕ, мӕ сагъӕстӕ мӕ мӕт. Дӕ бар дӕхи. Бекъойты Вано, Плиты Мурат ӕмӕ Мамытаты Дзерассӕ. Кӕвдауары зӕрдӕ сумӕ, Хауы сыфтӕр уды фӕззӕг, Хуры хъарм кӕмдӕр. Батав зӕрдӕ хинты сурӕ, Бауаз уарзты уды стӕрзӕг, Сӕрдамон кӕмдӕр. Кӕмдӕр, кӕмдӕр, мӕ зӕд, мӕ бӕллон, Кӕмдӕр, кӕмдӕр, мӕ мӕт, мӕ кӕрон. Ӕрхӕссин ӕз мӕ уд нывондӕн, Мӕ зӕрдыз баивин зындоны. Кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ, о, кӕм дӕ? йӕ базыр, урс бӕлон ӕртӕхы хъазы. Удыхай кӕны. Цӕмӕй бонмӕ мах фӕмысӕм, бонӕхсӕвмӕ мах фӕбӕллӕм. Кӕм дӕ, кӕм дӕ, мӕ зӕд, мӕ бӕлон, кӕм дӕ, кӕм дӕ, мӕ мӕт, мӕ кӕрон, кӕм дӕ, кӕм дӕ, мӕ зӕд, мӕ бӕлон, кӕм дӕ, кӕм дӕ, мӕ мӕт, мӕ кӕрон. Ӕрхӕцинӕт мӕ уды хохтӕ, мӕ сӕфт баривин зындоны. Кӕм дӕ, кӕм дӕ? Кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ? Бекъойты Вано. Кӕм дӕ, кӕм дӕ, агуырдта ӕмӕ агуры. Афтӕ чи фӕкӕны Зарина уизуныс? Дард ма ацу. Бамбӕрстон ӕй хорзӕхдӕтты мӕ кӕй рахондзыстӕм. Зонад-иртасӕн институты директор, археолог Гаглойты Роберты. Ӕмдзӕгъд акӕнӕм археологтӕ дӕр афтӕ фӕкӕнынц, кӕм дӕ, кӕм дӕ, кӕм дӕ ӕмӕ ссарынц алыхуызон диссӕгтӕ. Йӕхи дӕр ын бафӕрсӕм, афтӕ вӕййӕм. Тобовский. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг. Мӕн ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, ӕвыс адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ стыр нысаниуӕг ис ахӕм хъуыддагӕн. Кӕцы хъӕуы ахӕм уавӕры цӕрӕм, алчидӕр ӕй зоны, уыцы пандемиятӕ ӕмӕ ӕндӕр цыдӕртӕ. Ноджы налыварс ахӕм хъуыддӕгтӕ сӕ уыдон нӕ зондзыстӕм, фӕлӕ ахӕм рӕстӕг уымӕ ахӕм мадзал уадзын адӕмы куыддӕр ныфс бавӕрын кодта. Уӕд гостӕн дӕр бирӕ уӕд мӕн абон чи рбаци цӕудзынӕн, тынг рӕсугъд зарджытӕм хъусӕм. Мӕ Вано хӕрӕджы Чечня уыдтӕн. Мӕ дзы кӕмӕндӕрты хистӕртимӕ ныхас кодтам. Мӕ ныхас ӕрхауди мӕ Вано ном загъта сӕ чидӕр. Это нам, который у них, мӕнӕ золотой голос кӕй загътай. Золотой нӕ загъта, это нам самый такой прекрасный голос. Бирӕ ӕнтыстытӕ дын уӕд. Уымӕн ӕмӕ ды ӕрмӕст эстрадон зарӕггӕнӕг нӕ дӕ, фӕлӕ ма ноджы классикӕйы зарӕггӕнӕг дӕр дӕ. Мӕнӕ всех тебе успехов! Шассис гӕнӕн адӕймаг садзмидӕг мӕ баст у ӕнӕниздзинадимӕ, мӕ дын ӕнӕниздзинад Хуыцау раттӕд. Ӕмӕ мӕнӕ фадатмӕ фӕсте сценӕмӕ рахизӕн. Мӕ мӕнӕ нӕ ӕгас ӕхсӕвы. Мӕнӕ хӕрзиуӕгтӕ ӕрхӕссӕт алкӕмӕн дӕр уӕ. Ӕнӕниздзинады фӕстӕ всех вам благ, благополучия и успехов! Ӕмӕ йын йӕ премийӕ къухтӕм радтам Роберт Андро фӕхъхъӕ кодзӕнис. Стыр бузныг Вано ӕмӕ сценӕмӕ ма хонӕм Плиты Мураты. Ӕмӕ йӕ премийӕ фӕныфӕдӕй схорзӕхджын кӕндзӕн телеуынынады хуыздӕр журналисттӕй сӕ иу Плиты Янайы. Плиты Яна ӕмӕ Плиты Мурат, фӕлӕ ӕз бафӕрсдзынӕн, уый цы нысан кӕны хуыздӕр журналисттӕй сӕ иу? Чи уӕ у хуыздӕр? Григорий иуылдӕр хорз стӕм, фӕлӕ сӕ иу у Плиты Яна. Плиты Яна. Тынг ӕхсызгон мын у бӕрзонд музыкалон хорзӕх ахӕм цытджын уавӕры сымахӕн раттын. Уӕлдай ӕхсызгон та мын у уымӕн, ӕмӕ нӕ дыууӕ дӕр стӕм иу мыггагы минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй схизат аивады иууыл стырдӕр къӕпхӕнмӕ. Григорий, бамбӕрста йӕ, цӕмӕн загътон иууыл хуыздӕр журналисттӕй сӕ иу? Ӕз ӕй уымӕй нӕ бамбӕрстон Плиты хионизм дарддӕр. Раст ӕй нӕ бамбӕрстай. Арфӕ дын кӕнӕм, Мурат, мах дӕр ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ноджыдӕр стыр бӕрзӕндтӕм хиз. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы иуылдӕр ӕмткӕй Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй тырной мӕ сӕ зӕрдӕй цыдӕриддӕр хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ иуылдӕр ӕусы хабӕрттӕм тырной сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, цӕмӕй макӕй хъыг кӕной, макӕй маст кӕной, фӕлӕ сӕ хабар дӕр кӕной. Альбинӕ, цӕй хорз у, ацы аз дӕр та афтӕ тагъд кӕй аивгъуыдта. Батрадз, ӕмӕ цы цин кӕныс? Иу аз та фӕзӕронддӕр дӕ. Альбинӕ, цавӕр зӕронд? Мӕнӕн ӕхсызгон уый у, ӕмӕ та мӕнӕ ацы сценӕйыл кӕй лӕууӕм ӕмӕ та Ирыстоны хуыздӕр артистты кӕй хорзӕхджын кӕнӕм. Стӕй ӕз азтӕй бынтондӕр нӕ тӕрсын. Уӕд цӕмӕннӕ? Цӕмӕннӕ цӕ ӕмӕ ма уартӕ бакӕс, Багаты Шотамӕ. Азӕй-азмӕ кӕны ӕвзонгӕй-ӕвзонгдӕр. Афтӕ нӕу? Уымӕй раст зӕгъыс. Стӕй уартӕ Гри симды кафыдис, фӕлӕ уымӕн дӕр афтӕ растӕй йӕ бон нӕу сценӕмӕ рахизын. Уал Батрадз, цалынмӕ ды ӕвзонгады эликсирыл хъуыды кӕнай, уӕдмӕ алы сценӕмӕ рахондзынӕн Багаты Шотайы. Ӕмӕ куы азара, уӕд-иу ӕй уый фӕстӕ бафӕрс, йе взонгады сусӕгдзинад цӕй мидӕг ис, уымӕй. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Багаты Шота. Ӕмдзӕгъды кӕнӕ! Атакойда цъӕхсӕрты тӕмӕн, Скодтой мыл дӕ састы кӕлӕн. Ӕз мӕ фидар састыты уыдтон, Сафсыты мӕ фидары зыдтон. Ацыдтой дӕ цъӕхсӕрты тӕмӕн, Аудахы зарӕг ызнонӕн. Зын мын у дӕ састытӕм кӕсын, Сауыртын мӕ зӕрдӕйы хӕссын. Бацыдтой дӕ цъӕхсӕрты тӕмӕн, Аудахы зарӕг ызнонӕн. Зын мын у дӕ састытӕм кӕсын, Сауыртын мӕ зӕрдӕйы хӕссын. Ногӕнынмӕ амонмӕ мӕсты, Табычмӕ дӕ дыууӕ цъӕхсӕсты, Тынгдӕр мӕ куы басудзой тӕрсын, Уӕд цӕры сӕ фенынмӕ тӕхын. Басыгътой дӕ цъӕхсӕсты тӕмӕн, О, зӕххы зарӕг ызнӕтӕн, Зын мын у дӕ сӕстытӕм кӕсын, Сауырцын мӕ зӕрдӕйы хӕссын. Басыгътой дӕ цъӕхсӕсты тӕмӕн, О, зӕххы зарӕг ызнӕтӕн, Зын мын у дӕ сӕстытӕм кӕсын, Сауырцын мӕ зӕрдӕйы хӕссын. Бауырдтой дӕ цъӕх сыстыты, Бонизӕрмӕ агурын сӕ хуыз. Мауыр чызгӕн дӕумӕ у сыгъдӕг, Агурынц дӕ Уӕ цӕрӕнбонӕн бирӕ бузныг. Батрадз, Шотайы цъӕх-цъӕхид цӕстыты зынгӕй нӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Тамерлан афтӕ фӕтарст, ома театрыл та зынг ма сирвӕза, ӕмӕ зынгхуысджытӕм адзырдта, ӕмӕ уыдон дӕр уайтагъд театры дуармӕ ӕрбалӕудысты. Нӕ афтӕ тагъд куы нӕ кӕнынц, уӕд Шотайы тыххӕй куыд февзӕрдысты, афтӕ тагъд ам уый диссаг у. Нӕ зонын, нӕ зонын. Багаты Шотайы премия хорзӕхджын кӕны Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз. Уайзӕртӕ хорз. Смохӕн ба сигнализаци нӕ кусты ба пожарный мӕ мах ахос точно нӕ у. Фӕлӕ мӕнӕн абон тынг ӕхсызгон сценӕйыл раарфӕ кӕнон мӕ шотӕн, шота адӕм дӕ уарзынч, адӕм дӕ джахӕй зонынч. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у абон ме сценӕ дӕр хӕрзы рӕсугъд премия дын дӕ къухбафтын кӕнон, арфӕ дын кӕнын. Багаты Шота! Раарфӕ ма кӕнут Ирыстоны адӕм Ног азы ӕрбалӕудимӕ. Бирӕ ног азты дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй нӕнизӕй кӕрӕдзи уарзгӕ сӕмбӕлой ӕмӕ цъыф Мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр размӕ-размӕ ссӕуой. Арфӕйы ныхӕстӕ сын ӕрвитын. Мӕ зарӕг дӕр Кавказ уыдон тыххӕй уымӕ мӕн бирӕ ног азты дзӕбӕхӕй сӕмбӕлӕд ӕмӕ цӕрӕд. Батрадз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр нӕ тынг ӕхсызгон у, фӕстаг азты аивадмӕ афтӕ хорз хъусдард кӕй у, уый. Ӕмӕ не взонг сфӕлдыстадон коллективты къухы ӕфты ӕнтыст ӕнтысты фӕдыл. Свӕййынц стыр конкурсты уӕлахиздзаутӕ, бӕрзонд кӕнынц нӕ бӕстӕйы ном ӕмӕ кад. Ансамбль «Ирон». Ирон! Фламенко! Ансамбль Ирон. Уӕдӕ ирон кафт нӕ кӕнынц, уӕдӕ фламенко. Ӕвӕццӕгӕн дарддӕр цыдӕр диссӕгтӕ уыдзӕнис. Зарина, Зарина, дистӕм нӕ кӕсы, адӕмӕй бирӕтӕ ацы коронавирус рӕстӕджы депрессийы ныххаудтой, фӕлӕ нӕ зарӕггӕнджытыл та хорзырдӕм бандӕвта премьера премьерӕйы фӕдыл, уӕдӕ? Григорий афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ сӕ зарджытӕ депрессийы фӕстиуӕгӕн фыссынц? Зарина цалынмӕ исты зӕгъыс, уӕдмӕ уал хорз ахъуыды кӕн. Ӕмӕ цалынмӕ ӕндӕр гениалон хъуыды нӕ загътай, уӕдмӕ сценӕмӕ рахонӕм Зӕнджиаты Мадинӕйы ӕмдзӕгъдӕй сымбӕлӕм. Бузныг уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр. Бирӕ уӕд стыр ӕхсызгон нын у, абон нӕ мӕнӕ уӕ музыкалон премимӕ кӕй фӕхуыдтат. сӕууон скастӕй. Уалдзӕг амон абухдар, уалдзӕг амон уалдзӕг цард. Иу дзӕбӕх бон дын зӕгъдзынӕн, ды мӕ зӕрдӕйы цӕрдзынӕ. Иу дзӕбӕх бон дын зӕгъдзынӕн, ды мӕ зӕрдӕйы цӕрдзынӕ. Ды мӕ удӕн дӕ зынаргъ, уарзыс мӕн иумӕ Ард хӕрын мӕ цин уӕ мастӕй, ард хӕрын чызгайы уарзтӕй, ард хӕрын мӕ цин мӕ мастӕй, ард хӕрын чызгайы уарзтӕй. Чи уарзы уый тары хур, чи уарзы уый тары хур, нӕ йӕ фӕмӕ зӕрдӕ дур, ард хӕрын уӕ цин мӕ мастӕй, ард хӕрын чызгайы уарзтӕй, ард хӕрын уӕ цин мӕ мастӕй, ард хӕрын чызгайы уарзтӕй. Ард хӕрын чызгайы уарзтӕй. Ӕцӕгӕйдӕр фыдӕлты намыс ӕмӕ кад хъахъхъӕнинаг сты. Фӕлӕ йӕ цыдӕр нал ӕмбарын. Ныр Зӕнджиаты Мадинӕн хорзӕх чи ратдзӕн? Зарина, ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, Ирыстоны фыдӕлты намыс ӕмӕ кад бӕрзонд чи систа, уыдон цъус сты мыййаг? Алы къуыри дӕр нӕ спортсменты къухы ӕнтыст ӕнтысты фӕдыл куы ӕфты, уыдон хуызӕн нӕ бӕстӕйы чи размӕ кӕны. Ӕмӕ ныртӕккӕ Зӕнджиаты Мадинӕ схорзӕхджын кӕнынмӕ рахиздзӕнис нӕ чемпион, кӕцы нӕ фӕстаг рӕстӕджыты нӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны йе нтыстытӕй ӕмӕ нӕ уӕд ныфс фӕзыны ӕмӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ӕцӕгӕйдӕр сты аккаг. Гӕджиты Гурам! Нӕ ӕвзонг чемпион, кӕцы фӕстаг рӕстӕджыты кӕдӕмфӕнды куы ныццӕуы, уӕддӕр ӕрхӕссы фыццаг бынаты. Бабун та хорз. Арфӕ кӕнын мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ног ӕнтыстытӕ. Чызджытӕ куыд кӕнынц? Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд куыд ӕмбӕлгътӕ, ӕмбарынӕй тынг уӕндӕм ӕмдзӕгъд. Гурамӕн дӕр ӕмӕ Зӕнджиаты Мадинӕ стыр бузныг, арфӕ дын кӕнынц дӕр. Стыр бузныг уын фыццаджыдӕр зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ кӕй фӕхуыдтат уӕ музыкалон премимӕ. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕны мӕ цард куыд ӕвдисы, ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр ницы ис. Ӕмӕ уыцы хорздзинадӕй хайджын ут, амондӕй хӕст куыд уат, цардӕй райгонд, уӕ хъӕбулы хуртӕй ӕфсӕст ӕмӕ хайджын, уӕ алы бон дӕр уӕд бӕрӕгбонвӕлыст. Ног азы хорзӕх уӕд! Зӕринӕ ӕмӕ Гримӕ хӕстӕг ма цу. Цы та дын кодтой, Батрадз? Иуыл рацу-бацу кӕнынц, мӕныл исты вирус бахӕцын кӕндзысты. Ныр дӕр ныр. Ӕмӕ мӕнӕй нӕ тӕрсыс? Ӕз дӕр ӕрӕджы гастролты куы уыдтӕн. Ды мын фыдӕнӕн ми нӕ бакӕндзынӕ, фӕлӕ адоныл ӕууӕнк нӕй. Уымӕй раст зӕгъыс. Фӕрынчын нӕ кӕндзысты, цӕмӕй сценӕ сӕхи бакӕной. О, уый мӕ уырны, уый мӕ уырны. Фӕлӕ ма фӕлӕу, Батрадз. Ӕмӕ уӕдӕ мӕнӕ Харебаты Вадим бынтон ног зарӕгимӕ ӕрцыдис, ӕмӕ йын уӕд цы бакӕнӕм? Уый дӕр бирӕ адӕмимӕ ӕмбӕлы мӕ уӕд та сценӕмӕ куы нал рахониккам. Раст зӕгъыс. Уӕд та исты вирус ӕрхаста. Бӕргӕ лауреат уой раст зӕгъыс, фӕлӕ нӕхиуыл ахъуыды кӕнӕм. Ралӕбурдта Уӕ тӕригъӕдмӕ кӕсы мӕ бон нал у, ацӕут, ацӕут, ӕрмӕст нын сымах дзӕбӕх ут, уеддӕмӕ ничиуал хъӕуы. Сон та дын фӕцис, гыццыл нӕ ма бауа сценӕйыл лӕууын. Дӕ къаруна бараст кӕн. Игӕр сӕ фервӕзтӕн, уӕд ацы цытджын мисси мӕхи бакӕнон. Ныр сценӕмӕ хонӕм нӕ адӕмы уарзондӕр зарӕггӕнӕг Харебаты Вадим, нӕхи бузук! Асиныл шӕуӕм, уӕлӕмӕ кӕуӕм. Куы ркӕсӕм асинӕй дӕлӕмӕ, мӕ хӕлар кӕс, ды ризыс, хауыс. Дӕхи уӕлӕмӕ хӕсс, бынӕй ды сыдауыс. Мӕ цин у бӕрзонд, фӕрсы уӕлӕрвтӕм, хӕссӕд дӕ сӕрӕй дӕ амонд, ӕлзӕхӕй ӕрвтӕм. Стъалыйы лӕууӕм, шӕуӕм мах хурмӕ. Шӕуӕм, шӕуӕм, шӕуӕм уӕ сурмӕ, хурмӕ. Уӕлӕмӕ, хурмӕ. Дӕхи уӕлӕмӕ хӕсс, бынӕй ды сыдауыс. Цин у бӕрзонд, фӕрсы уӕлӕрвтӕм, хӕссӕд дӕ сӕрӕй дӕ амонд, ӕлзӕхӕй ӕрвтӕм. Дӕхи уӕлӕмӕ хӕсс, бынӕй ды сыдауыс. Мӕ цин у бӕрзонд, фӕрсы уӕлӕрвтӕм, хӕссӕд дӕ сӕрӕй дӕ амонд, ӕлзӕхӕй ӕрвтӕм. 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 Стыр бузныг. Ног зарӕг хъуыдыйӕдтӕ Нӕуӕг зарӕг премьера йӕ ном хуыйны Ошрухс. Ӕнӕ дӕу нӕу мӕ бон, ӕнӕ дӕу нӕу мӕ бон зӕгъын, ӕнӕ дӕу дыуизон, ӕнӕ дары хурзӕрин, мӕ зӕрдӕ зӕрдӕгон, мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, ӕрмӕстдӕр дын дӕ ном, стъалытӕм хӕссы. Опарайӕ ды нӕ зоныс, не мбарыс мӕ рис. Халы мӕн дӕ зӕстытӕн сӕ рухс. Барӕвдау мӕ, барӕвдау мӕ, зӕрдӕ йе зын сис. Ды мӕнӕн мӕ зарды асы рухс. Ӕнӕ дӕу нӕу мӕ бон, ӕнӕ дӕу нӕу мӕ бон зӕгъын, ӕнӕ дӕу дыуизон, нӕй мӕ зӕрдӕ зин. Фӕтӕхы урс бӕлон, фӕтӕхы урс бӕлон дӕумӕ, фӕтӕхы, о мӕ бон, йемӕ тӕх мӕнмӕ. Опарайӕ ды нӕ зоныс, не мбарыс мӕ рис. Тавы мӕн дӕ зӕстытӕн сӕ шады ашы рухс. Ды мӕнӕн мӕ шады ашы рухс. Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим цымӕ сомӕй рӕсугъддӕр ирон зарӕгӕй. Вадим, кӕд гӕнӕн ис нын иу фарст ӕви цалдӕр фарстӕн сдзуапп кӕн, кӕцы хатт исыс ныр преми? Куыд дын ӕй зӕгъон, Григорий, куы райгуырди, уӕдӕй Уома ӕртыккаг хатт. Ӕртыккаг хатт исы преми. Ӕмӕ дын ацы преми цӕуыл дзурӕг у? Ӕргом нын ӕй зӕгъ, дӕ хорзӕхтӕ хӕдзары цы ран сывӕрыс? Мӕ хорзӕхтӕ кӕстӕртӕн байуарын, цӕмӕй сӕхиуыл бакусой, мӕ сын уа стимул. Мӕнӕн бынат нал и, кӕм сӕ сывӕрон мӕ Бынат нал и, кӕм сӕ сывӕра. Хъӕуӕн хицӕр фатер балхӕнын цӕмӕй уа, кӕм сӕ сывӕра. Харебаты Вадимы премия хорзӕхджын кӕны ӕрвылбон дӕр йӕ куыст асинтимӕ баст кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг. Сценӕмӕ хонӕм нӕ республикӕйы сӕйраг аразӕг Зӕгъойты Эдуарды. Ӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлӕм. Эдуард Николаевич, я очень рад тебя видеть. Очень почетно, особенно Вадима меня связывает давняя дружба, хотя и видимся мы редко. Вот, и я горжусь этой дружбой, потому что Ирыстоны Бонварнон хуызӕн легендарный у, Вадим дӕр нын ахӕм легендарный у. У англичан есть битлы, у нас есть Бонварнон и Жук. Дӕ сӕрӕм у бирӕвӕт, арфӕ дын кӕнын, удармӕ Стыр бузныг, ӕмзӕрд кӕнӕм. Иу хатт ма ӕмдзӕгъд кӕнӕм Стыр бузныг Эдуардӕн ӕмӕ Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим. Чагдӕр ӕртыккаг хатт цӕуы ацы фестивалмӕ, уый уже у система. Мӕ хъуыддаг мидӕг система куы вӕййы, уӕд аппарахат вӕййын байдайы, дӕргъвӕтин вӕййын байдайы ӕмӕ алы аз ногмӕ ног талантты тырнӕм. Мӕ уый тынг ӕхсызгон у. Мӕн фӕнды ирон адӕмӕн зӕгъын афтӕ, мӕнӕ та иу аз рацыди, мӕ фӕтыхстӕм мах. Алчидӕр нӕ, хъыгагӕн, фӕлӕ уӕддӕр сӕрд размӕ мӕ мӕн фӕнды зӕгъын ирон адӕмӕн, мӕ адӕмӕн, цӕмӕй ацы наугаз дзӕбӕх ӕрсӕуа мӕ ацы ӕвзӕр хъизӕмӕрттӕй хызт уӕт, иуылдӕр нӕниз ут, фыццагдӕр хъӕлдзӕг ут, алкӕй хӕдзары дӕр уӕд рӕсугъддзинад, амонд ӕмӕ мӕнӕ ахӕм рӕсугъд агуывзӕйӕн арфӕ кӕнын наугазы бон. Рӕсугъдӕй уын журын. Ног азы хорзӕх уӕд ӕмӕ уӕ зӕрдӕты уӕд рӕсугъд зарджытӕ алыхатт дӕр. Ног азы хорзӕх уӕд алкӕй дӕр. Ныртӕккӕ сценӕмӕ кӕй рахондзыстӕм, уыцы курдиатджын адӕймаг ныр цалдӕр азы йе нтыстытӕй размӕ кӕны нӕ аивад. Хайдам хъуыддаг. Цардтам хӕлӕгӕй нӕу. Иумӕ мидӕг дыууӕ преми райсай. Иу фаг нӕ уыди. Уомӕ цы диссаг у, Батрадз! Ды уыцы телевизорӕй ӕддӕмӕ нӕ хизыс ӕмӕ дын уый ацы чызджы ӕххуыс у. Куы нӕ хизын. Знон телевизоры мын абон сценӕйыл. Ӕмӕ ма сценӕмӕ фӕхондзынӕн Джиоты Любӕйы! Радзур мӕнӕн, цӕмӕй аххосджын дӕн. Мӕй мын ӕрузӕлы ӕхсӕв мӕ уӕрджытыл, Ӕрхӕндӕгдзинад фӕсуры мӕнӕй. Мауал ӕй агур, мауал ӕнхъӕлмӕ кӕс, фӕлхатт мын фӕкӕны фӕлмас хъӕлӕсӕй. Февзӕрд мӕ царды, мӕ сонт зӕрдӕ басаста, ахаста, бамбӕрста, уайтагъд мӕн ӕви зондмӕ кӕй нӕ хъуыстон, мӕ ӕппӕт зӕрдӕйӕ бауарзтон, ӕви дӕр мӕ кӕй нӕ кастӕн. Радзур мӕнӕн, цӕмӕй аххосджын дӕн. Тынг ӕхсызгон мын у абон сымах хорзӕхджын кӕнын нӕ чызджытӕ. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ кӕд Любӕ ацы хорзӕх исы дыккаг хатт, уӕд Хъодалаты Мария та фыццаг хатт. Арфӕ дын кӕнӕм, Мария! Арфӕ дын кӕнӕм. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы дарддӕр ӕнтыстытӕ. Арӕх афтӕ вӕййын байдайы ӕмӕ ма ӕмӕ нын нӕ телефоны хцатӕ мегафон цыдӕр куы фӕкӕны ӕмӕ ма дзы цалдӕр сомы куы аззайы, уӕд ма Батрадз, мӕнг ма дзур. Уӕд ма дзурын байдайӕм, радзур ма, радзур! Ӕвӕццӕгӕн, вӕзарӕгӕн дӕр уый тыххӕй сӕвӕрдта ахӕм ном, нӕ? Ацы дыууӕ ӕвзонг курдиаты премийӕ хорзӕхджын кӕны нӕ ӕрвылазон спонсор компани Мегафон-ы минӕвар Бежанты Заринӕ. Бежанты Заринӕ! Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ стут. Мария Люба, мӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у, абон мын ашы музыкалон премия кӕй лӕвар кӕнын. Дарддӕр дӕр нын нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнут. Уӕ рӕсугъд хъӕлӕстӕй, уӕ рӕсугъд зарджытӕй. Мария, Любӕ ӕмӕ Заринӕ ныфс та нӕ ис ӕмӕ та инназ дӕр кӕй фембӕлдыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм. Ӕмдзӕгъд. Тынг ӕхсызгон мын у, стыр бузныг Ошы можыл чи сарӕзта, стыр бузныг иуылдӕр адӕмӕн, стыр бузныг кӕй хъусут нӕ зарджытӕм. Ӕмӕ тынг сценӕйыл куыдтӕ нӕ гыццыл мӕ зӕрдӕ ма суынгӕг, о стыр бузныг уын. Люба, уӕдӕ ды та нӕ адӕмӕн раарфӕ кӕн ног азы ӕрбалӕудимӕ. Алчидӕр ныссорды тынг уӕд, рауайӕд ӕмӕ уӕ фӕндтӕй дӕр сыххӕссӕд нӕмӕнгӕй ног азы. Ӕнӕхъӕн бон дзурынӕй бафӕлладтӕн, фӕлӕ ме нкъарӕнтӕ уромын мӕ бон нӕу. Батрадз, дзургӕ грекӕн ӕмӕ фӕллайгӕ та ды бакодтай. Дзырды бар дӕр нын куыд нӕ дӕтты. Ныртӕккӕ та ралидза. Уый дӕр раст дӕ. Ацы аз нын нӕ паддзахадон ансамбль «Симд» лӕвар кӕны нӕ сыхаг адӕмты кафт, ӕфсымӕрон адӕмы абхазаг кафт. Симд! Паддзахадон ансамбль Симд. Раарфӕ кӕнут нӕ телекӕсджытӕн ног 2000 дыккӕгӕм азы ӕрбалӕудимӕ. Арфӕ уын кӕнӕм нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ног аз ам кӕй ӕрбалӕууыди, уый тыххӕй. Арфӕ уын кӕнӕм, цӕмӕй ацы аз уын хорзӕй цы сӕмбӕла, уый амонд уын стыр Хуыцау раттӕд. Стыр бузныг, мах дӕр уын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ уын ног аз ӕрбахӕссӕд уе сфӕлдыстадӕн ӕрмӕстдӕр ӕнтысындзинад, мӕ хорздзинад. Бузныг уын. Зӕринӕ, куыд дӕм кӕсы, цымӕ ацы аз Гуццаты Нодар не рцыдис Ӕрфӕны фӕдмӕ? Фӕлӕ ма Григори нӕма ндавы Гуцаты Нодар. Уӕдӕ дӕ цы ндавы? Истӕмӕй мӕ фӕрсыс? Фӕрсӕн дӕ, Григори, зӕгъӕм, мах бӕстӕ ацы сценӕйыл зынгӕ уырыссаг режиссертӕ ис. Куыд дӕм кӕсы, нӕ артисттӕй нын кӕй фӕхониккой кусынмӕ? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы чи уа, зӕгъӕм, Игорь Крутой ӕрцыд, уӕд равзарид Нодары. Цӕмӕн Нодары, уымӕй тынгдӕр дзы ничи ис. Ӕнгӕс сты. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕндӕр исчи рцыдис уӕд та? Уӕд та равзардзӕнис дӕу. Разы дӕн. Цӕуыл? Цӕмӕй мӕ равзара уырыссаг продюсер. Мӕ сараздзынӕ, чи нӕ мын ӕй зӕгъа. Зардзынӕн, кафын Ама сахуыр иузӕрдын акӕнӕм, кӕндзӕн. зӕгъдимӕ мӕ ниузӕрдӕ кӕн. Ӕмдзӕхдӕр нӕ кӕнынц. Хорз уӕдӕ Гуцаты Нодарыл сӕмбӕлӕм. Уӕ изӕртӕ хорз! Нӕм ис нӕ иуылдӕр нӕ сӕрӕнбонтимӕ. Иу чызджы федтон. Бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕнӕниз мӕ рӕсугъд ут иуылдӕр. Мӕ зӕрдиаг адӕм, мӕ рӕсугъд адӕм, нӕхъӕн Ирыстоны куы фӕзилай, уӕд дзы ӕмӕ нӕхъӕн дунейыл, уӕд дзы Ирыстоны рӕсугъддӕр адӕм нӕй. Цӕмӕй алчидӕр зона, ӕмӕ рӕсугъд цард скӕнат, уыцы амонд дӕт иуылдӕр. Амондджын мӕ рӕсугъдад Ирыстон! Хинӕйдзаг цӕстытӕ басыгътой уарзты уӕ бакастӕй. Махӕн ӕвдисӕн ӕхсӕвӕй мӕстӕ ӕрттиваг мӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй бафӕллад къӕсӕрыл иунӕг мах. Бады дӕ зӕронд фыд, уый дӕр ӕххуыссӕгӕй бафӕллад. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй бафӕллад къӕсӕрыл иунӕг мах. Бады дӕ зӕронд фыд, уый дӕр ӕххуыссӕгӕй бафӕллад. Цӕстытӕ, цӕстытӕ, хинӕйдзаг цӕстытӕ. Очылгай ма уӕху асӕртӕ цӕстыты цӕссыгтӕ. Ма мӕ кӕн аххосджын, адӕм фӕндараст нӕ устӕлон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсом мӕ о мӕ бон. Райсомӕй бацӕугӕ, дӕ сӕры бахизгӕ, о мӕ хур. Бахудтӕ мидбылтыл, фӕлӕ дӕ зӕрдӕ бынтон ныддур. Иу хатт ӕфсайдзынӕ сауӕрдыг райсом дӕ буц мады. Фӕлӕ та иннӕ хсӕв стох кӕндзынӕ ды кӕйдӕр уаты. Иу хатт ӕфсайдзынӕ сауӕрдыг райсом дӕ буц мады. Фӕлӕ та иннӕ хсӕв стох кӕндзынӕ ды кӕйдӕр уаты. Цӕстытӕ, цӕстытӕ, хинӕйдзаг цӕстытӕ. Очылгай ма уӕху асӕртӕ цӕстыты цӕссыгтӕ. Ма мӕ кӕн аххосджын, адӕм фӕндараст дӕ устӕлон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсом мӕ о мӕ бон. Цӕстытӕ, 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 хинӕйдзаг цӕстытӕ. Очылгай ма уӕху асӕртӕ цӕстыты цӕссыгтӕ. Ма мӕ кӕн аххосджын, адӕм фӕндараст дӕ устӕлон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсом мӕ о мӕ бон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсом мӕ о мӕ бон. Ферох кӕн алцыдӕр ӕхсӕвӕй райсом мӕ о мӕ бон. Гуцъаты Нодар! Бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕ рӕсугъд зӕрдиаг адӕм, нӕниз мӕ рӕсугъд ут иуылдӕр. Гуцаты Нодар, кӕцы йӕ алы рахызтӕй дӕр саразы ӕцӕгӕй дӕр шоу. Ӕмӕ артисттӕн та уый фыццаг бынат ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд Гуцаты Нодарӕн Гуцаты Нодар нӕуӕдзӕм азтӕ ӕмӕ уый размӕ дӕр Ирис нӕ хъуыды кӕнут Ирисы. Ӕз кӕсаг фестдзынӕн, на-на-на, афтӕ нӕ уыди? Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, иу хатт ма ӕмдзӕгъд кӕнут. Стыр бузныг. Бузныг, бузныг. Заринады дӕр иу ныхас зӕгъ. Гусаты Нодары премьер фӕныфӕдӕй хорзӕхджын кӕнынц ансамбль Ироны солисттӕ. Абон нын чидӕр чи лӕггад кӕны уыцы солисттӕм, кафынц фламенгомӕ бирӕ цыдӕртӕм. Табуафси, микрофон уӕм нӕй? Аха. Арфӕ уын кӕнӕм, бирӕ хорзӕхтӕ фӕисут. Стыр бузныг рӕзгӕ фӕлтӕр хистӕр фӕлтӕрӕн. Раттут ын йӕ преми. Ой, сыгъзӕрин. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Бузныг, стыр бузныг. Нӕнизмӕ мын рӕсугъд ут иуылдӕр, мӕ зӕрдӕ адӕм. Цард у ӕмӕ мӕнӕ мах рцыдыстӕм. Нӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕ алы хатт дӕр аввӕйын байдайы, алчидӕр ӕй зоны. Ам райгуырдтӕн, мӕ сывӕллоны бонты ам арвыстон ӕмӕ мӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды, мемӕ чи рцыди Цӕгатӕй, уыдон ардӕм куы рцӕуын байдайынц, уӕд тыхджын зӕрдӕхӕларӕй баззайын байдайынц. Мӕнӕ уый сӕрыстыр вӕййын байдайын мӕхицӕн, цин кӕнын байдайын мӕхинымӕры, гайд ма мӕнӕн ахӕм рӕсугъд адӕм и, ӕмӕ алы хатт дӕр вӕййын байдайынц. Сӕрыстыр дӕн ӕз сымахӕй, мӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, уӕ цӕрӕнбон бирӕ! Мах та стӕм сӕрыстыр дӕуӕй ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм дӕ премийы тыххӕй. Нӕхъӕн Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕй, уӕ зарджытӕ уын чи нӕ зоны ӕмӕ сӕ чи нӕ уарзы. Алкӕцы чындзӕхсӕвы дӕр фехъусӕм ӕрмӕстдӕр уӕ зарджытӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уын адӕм уе сфӕлдыстад уарзынц. Ӕмӕ ма сымах дӕр нӕ телекӕсджытӕн мӕн адӕмӕн раарфӕ кӕнут. Мӕ зӕрдиаг адӕм, Хуыцау нӕ дзӕбӕхӕй уадзӕд, мах стӕм ирон адӕммӕ. Алхатт дӕр ӕз мӕхи сӕрыстыр кӕны ирон кӕйдӕр уый тыххӕй. Мӕ мын стыр бузныг уӕд мӕ хуссайраг хотӕ мӕ ӕфсымӕртӕ, уымӕн ӕмӕ ацы хорздзинады мидӕг ног аз та рцӕуы, мӕ цыдӕриддӕр рын сыстади, уый цы фесӕфа фыццагдӕр Ирыстонӕй, стӕй та нӕхъӕн дунейӕ уыцы амонд нӕ иуылдӕр. Ног азы хорзӕх алкӕдӕр ӕмӕ мын амондджын мӕ рӕсугъдӕт мӕ ацы чи у преми чи у нӕ, уый та алхатт дӕр сӕрыстырӕй хӕсдзынӕн ӕмӕ алчидӕр чидӕриддӕр ам хайад райста, иуылдӕр алкӕмӕ дӕр Хуыцау нӕниздзинад раттӕд, амондджын уӕлахиз уыд иуылдӕр. Батрадз, зонын ӕй ныртӕккӕ та хӕлӕг кӕндзынӕ, фӕлӕ мын ӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Зӕгъта, чи у? Зӕгъон та йӕ. Ныр сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уыцы зарӕггӕнӕгӕн дӕр ацы аз уыд ӕнтыстджын, ссис музыкалон конкурс преми Топ-мюзик-ы уӕлахиздзау. Харебаты Марта! цырагъ чи сыгъта. Ма мӕлӕты кӕн дӕхи, ма мӕ ныууадз иунӕгӕй. Ӕууӕнд мыл, мӕ сыгъдӕг уарзт, фидардӕр у айнӕгӕй. Дымгӕ, дымгӕ, ма мыл худ, ма мыл худ, мӕ сагъӕсы. Бамбар, дымгӕ, мӕ удӕн, уарзондӕр нӕй а Дымгӕ, дымгӕ, ма мыл худ, ма мыл худ, мӕ сагъӕсы. Бамбар, дымгӕ, мӕ удӕн, уарзондӕр нӕй а зӕххыл. Харебаты Марта, риссы мӕ зӕрдӕ. Мӕ фӕскъуыди низ мыл бахӕцыд, нӕй йын хосгӕнӕн, хуыссӕг нал хӕцы, нӕ зыдтон гыцци, цӕй фыдрыст зоны лӕппуйы уарзтӕй, зӕрдӕ куыд риссы, риссы, риссы мӕ зӕрдӕ, ӕнцой нал зоны ӕдзух кӕмӕдӕр, дардмӕ фехсайы. Кӕд ӕмбӕлон, бакаст ракӕнон, мӕ ныфс нӕ хӕссын, куыд ӕм фӕлварон, уарзт цы сфӕлдыста, уый куыд нӕ загъта, хос цӕмӕннӕ ис, уый цӕмӕн куыд ис, риссы, риссы мӕ зӕрдӕ, ӕнцой нал зоны ӕдзух кӕмӕдӕр, дардмӕ фехсайы. Арвы кӕрӕтты ӕз куы фӕзилин, мӕ йын тагъд рӕстӕг хос куы ссарин, мӕ хуызӕн цӕмӕй мачи ма риса, ӕмӕ дзы дардмӕ зӕрдӕмӕ хъаза. Риссы, риссы мӕ зӕрдӕ, ӕнцой нал зоны ӕдзух кӕмӕдӕр, дардмӕ фехсайы. Риссы, риссы мӕ зӕрдӕ, ӕнцой нал зоны ӕдзух кӕмӕдӕр, дардмӕ фехсайы. Риссы, риссы мӕ зӕрдӕ, ӕнцой нал зоны ӕдзух кӕмӕдӕр, дардмӕ фехсайы. Марта Мӕхи зӕрдӕ дӕр срыстис. Нӕ уынӕм, хорз дохтыртӕ ис, алыхатт дӕр цӕттӕ сты ӕххуысмӕ. Марта, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ царды макуы рисса. Фӕлӕ-иу мӕнӕ ныртӕккӕ сценӕмӕ кӕй рахондзыстӕм, ахӕм дохтыртӕм-иу арӕхдӕр цы цӕуай, хорз хъуыддӕгты фӕдыл уый. Сценӕмӕ хонӕм Санахъоты Тамилӕйы. Хъӕлдзӕгдӕр, хъӕлдзӕгдӕр! Всем добрый вечер. Марта, от всей души поздравляю тебя с такой замечательной премией. Надеюсь, это начало твоего большого творческого пути, чтобы рождались прекрасные песни, прекрасные мелодии и звезда Марты Харебовой. Успехов Спасибо. тебе. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо, спасибо. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Арфӕ кӕнын преми Ӕрфӕны фӕд кӕй райстай ӕмӕ ма ды дӕр нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн раарфӕ кӕн. Мӕ зынаргъ адӕм, ног азы хорзӕх уӕд, ӕнӕнизӕй ӕмӕ ӕнӕмастӕй цӕрут. Гриуӕд адарддӕр кӕнӕм нӕ хъуыддаг, махӕн фӕстиатгӕнӕн нӕй. Искуыдӕм тагъд кӕныс? Абон стъалыты хъысмӕт скъуыддзаггӕнджытӕ мах кӕй стӕм, уый дӕр рох фӕцис. Иуыл дӕхицӕй моппӕл. Мах та кӕцӕй-кӕдӕм сӕ хъысмӕт скъуыддзаггӕнджытӕ дӕ, фӕлӕ нӕ разы бадынц, залы бадынц ӕви та телекрантӕй кӕсынц. Дӕхицӕй куыннӕ ӕппӕлай, уӕд дӕ ничи раппӕлдзӕн. Стӕй артистты залы бадджытӕ мах куыннӕ ракӕнӕм, уӕд лауреат куыд суыдзӕн? Уӕд алдо ахъуыды кӕн дӕхицӕй куыд хуыздӕр раппӕлай. Ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уыцы адӕймагӕй ӕппӕлын бынтондӕр нӕ хъӕуы. Къудухты Василий! Везете хорз! Весела бира! Бауарзтон дӕ цӕстытӕ, иу хатт ме рдӕм ракӕсдӕ, айтынг кӕн дӕ базыртӕ. Ӕз мӕ риуы удрӕбын урс бӕлон дӕу бауагътон, цъӕх арвыл мӕ фынты дӕу ӕз мӕхицӕн сныв кодтон. Урс бӕлон ратӕх, ратӕх уӕларвӕй, срухс кӕн мӕ зӕрдӕ, срухс кӕн мӕ цард. Урс бӕлон ратӕх, ратӕх цӕфӕдӕ, урс бӕлон ратӕх, цӕй ма кӕм дӕ? Талынг уаты иунӕг дӕн, ӕнкъард кӕнын иунӕгӕй. Ацы уазал тар ӕхсӕв мӕ рӕвдауы иунӕг мӕй. Ды мӕнӕн мӕ сонт зӕрдӕ судзгӕ арты баппӕрстай. Узбӕлон мӕ уарзты зӕй, Узбазыртыл ахастай. Узбӕлон ратӕх, Ратӕх уӕларвӕй, срухс кӕн мӕ зӕрдӕ, срухс кӕн мӕ цард. Урс бӕлон ратӕх, ратӕх цы фӕдӕ, урс бӕлон ратӕх, цӕй ма кӕм дӕ? Урс бӕлон ратӕх, ратӕх уӕларвӕй, срухс кӕн мӕ зӕрдӕ, срухс кӕн мӕ цард. Урс бӕлон ратӕх, ратӕх цы фӕдӕ, урс бӕлон ратӕх, цӕй ма кӕм дӕ? Урс бӕлон ратӕх, цӕй ма кӕм дӕ? Цӕй ма кӕм дӕ? Бузныг ӕрцӕрӕм бирӕ. Дзӕбӕх ӕмӕ цӕрут. Ирыстон зынбонтӕ рвыстай, зынвӕвӕрдты бахауд дӕ цард. Сау мигътӕ къӕдзӕхтыл фтыхсти, нӕ урс хӕхтӕй дзаг хъуысти зард. Фӕуагътам нӕ фӕндыр рӕстӕгмӕ, не знӕгты фӕсырдтам ӕддаг. Ирон адӕм Хуссар Цӕгатмӕ нӕ фесӕфтой фыдӕлты кад. О, Хуыцау, ды Ирыстонӕн баххуыс кӕн, ды нӕ кӕстӕрты барӕвдау, курын абон дӕуӕй. О, Хуыцау, ды Ирыстонӕн баххуыс кӕн, ды нӕ кӕстӕрты барӕвдау, курын абон дӕуӕй. Ныр дӕр ма мӕ цӕстытыл уайы йӕ уыцы уӕззау бонты та. Ирыстон мӕ уарзон ныййарӕг, нӕ хӕхтӕн куыд бырста знаг. Мӕ Ирыстон дӕ уарзын мӕ зӕхх, сыгътон абон дӕ номыл цырагъ. Кувын зӕдтӕм Хуыцаумӕ цӕмӕй фыдӕлты зӕхх уӕлахиз мын уай. О, Хуыцау, ды Ирыстонӕн баххуыс кӕн, ды нӕ кӕстӕрты барӕвдау, курын абон дӕуӕй. О, Хуыцау, ды Ирыстонӕн баххуыс кӕн, ды нӕ кӕстӕрты барӕвдау, курын абон дӕуӕй. О, Хуыцау, о, Хуыцау, ды Ирыстонӕн баххуыс кӕн, ды нӕ кӕстӕрты барӕвдау, курын абон дӕуӕй. О, Хуыцау, ды Ирыстонӕн баххуыс кӕн, ды нӕ кӕстӕрты барӕвдау, курын абон дӕуӕй. Къудухты Васили. Бузныг, дынджыр бузныг. Хуыцауы фӕдзӕхст ут, нӕ фыдбылыз ут, Ирыстон алыхатт дӕр, нӕ низ амондджын, уӕлахиз кӕм уа, уыцӕн Хуыцау раттӕд. Уӕ бирӕ. Фыццаг зарӕг дын ис урс бӕлон. Урс бӕлон у сабырады символ. Нӕуӕдзӕм азты нӕм уыд иу ахӕм символ. Сабырады, сӕрибардзинады символ, легендарон тӕхӕг Остъаты Инал. Ӕмӕ дӕ Инал хорзӕхджын кӕны преми Ӕрфӕны фӕдӕй. Ӕмдзӕгъд! Уезӕр хорз уӕд, мӕм форм базуӕд. Цхинвалы рӕсугъд адӕм. Азӕй, ног азӕй ног азбал шинбонтӕ куыд цӕуы, ӕвӕрфӕм Хуыцау кӕнӕд. Мӕнӕ Хуыцауы зарӕг уыдис, ӕмӕ Хуыцауы фӕзӕхстут иуылдӕр. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирыстон, Ирыстон ӕскъуыхт у. Йӕ ӕсгуыхтдзинад ын хӕссынц йӕ хъайтартӕ, йӕ сгуыхтдзинады хӕссынц йе спортсментӕ, йе сгуыхтдзинады хӕссынц аивадон кусджытӕ. Уӕдӕ абон махӕн ахӕм изӕр чи равдыста, уыдон арфӕ кӕнинаг не сты, уӕдӕ сысты. Уе ппӕт сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, ӕмӕ алы хатт дӕр ахӕм хъазаг изӕртӕ куыд кӕнат, арфӕ хуыцау кӕнӕд. Васили, рогӕй бӕллыдтӕн демӕ базонгӕ кӕнынмӕ, мӕнӕ йын ссыдис рӕстӕг. Дӕ зарджытӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, зӕрдӕбынӕй цӕуынц, патриотон зарджытӕ сты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр куыд зарой, ахӕм зарджытӕ ӕрфӕды хуысӕрва кӕнӕд. Бузныг дӕ цӕрӕн бирӕ. Сӕй ма афтӕ зӕгъдзыстӕм ма абон базонгӕ. Ӕз ма дӕуӕн амондджын куыд уӕд, ӕндӕр мӕн ӕндӕр ӕфсӕрон. Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Ӕмӕ ӕз мӕхицӕй тынг буц дӕн. Абон мӕ къухӕй Васили ахӕм нысан кӕй райсис, ай тыххӕй. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг. Стыр бузныг, стыр бузныг. Цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр цы кӕна Хуссар Ирыстоны, уыцӕм дзӕбӕлӕг кӕны. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ ноджыдӕр дынджыр бузныг кӕнӕм. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Стыр бузныг ӕмӕ мохтон преми дарддӕр кӕнӕм. Нырма нӕм дуэттӕ нӕ рахызтысты сценӕмӕ, фӕлӕ ныр уыдзӕнис дуэт рӕсугъд ирон фӕлмӕн зарӕг. Ӕвӕццӕгӕн уарзондзинадыл уыдзӕнис, Зарина, исты йын зоныс? Ницы йын зонын. Цӕй ӕмӕ сыл сымбӕлӕм ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Зӕнджиаты Мадинӕ ӕмӕ Батрадз, Фӕрзинты Батрадз. Сымбӕлӕм сыл. Ӕдзухдӕр мӕ цӕстытыл ауайыс, Ӕдзухдӕр мӕ хъуыдыты мемӕ дӕ, Ӕдзухдӕр ӕз уымӕ куы фӕбӕллын, фенон дӕ. Ӕнӕ дӕуӕй зоны ис нал цӕрын, Ӕнӕ дӕуӕй хур дӕр мӕм нал худы, Ӕнӕ дӕуӕй зымӕг ӕрбалӕууы мӕ уды. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ сыгъдӕг уарзт, ды дӕ мӕ рухс фӕндон. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ иунӕг уарзт, мӕ рӕсугъд дидинӕг. Стъалытӕм фӕкӕсын изӕрӕй, Дӕ цӕстытӕ уыдонау ферттивынц. Нал цӕуынц хъуыдытӕ мӕ сӕрӕй, Нал цӕуынц. Куы нал кӕсы коммӕ мӕ удмӕ мӕ, Баззади иунӕгӕй сидзӕрӕй. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсдзӕнис уый уӕдмӕ, Кӕд бамбарай. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ сыгъдӕг уарзт, Ды дӕ мӕ рухс фӕндон. рӕсугъд дидинӕг. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ сыгъдӕг уарзт, ды дӕ мӕ рухс фӕндон. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ иунӕг уарзт, мӕ рӕсугъд дидинӕг. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ сыгъдӕг уарзт, ды дӕ мӕ рухс фӕндон. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ иунӕг уарзт, мӕ рӕсугъд дидинӕг. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ сыгъдӕг уарзт, ды дӕ мӕ рухс фӕндон. Ды дӕ мӕ уарзт, мӕ иунӕг уарзт, мӕ рӕсугъд дидинӕг. Цӕй уӕдӕ, Григорий, адарддӕр кӕнӕм. Ацы сценӕмӕ рахиздзӕнис иу рӕсугъд чызг, ӕмӕ йӕ куы фенин, уӕд мӕ зӕрдӕйы уог фӕхуыздӕр вӕййы. Бамбӕрстон ӕй, кӕй кой кӕныс, ӕдзух хъӕлдзӕг ӕмӕ худгӕ фӕкӕны. Цӕй ӕмӕ йӕ сценӕмӕ рахонӕм, адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр барухс кӕнӕм. Дзугаты Лана! Лана! Ӕмдзӕгъдӕй сӕмбӕлӕм! Лана! Стыр бузныг, Лана, стыр бузныг, ӕцӕгӕй нын хъӕлдзӕгдзинад сарӕзтай нӕ сценӕйы. Раст нӕ нӕ сценӕмӕкӕсджытӕ? О! Лана, дӕу абон сӕрмагондӕй хорзӕхджын кӕны нӕ республикӕйы энергетикӕйы хъуыддӕгты фӕдыл сӕйраг специалист Гӕбӕраты Анатоли ӕмӕ тӕрсгӕ ма кӕн, рухс уыдзӕн ӕмӕ ма резервон лини дӕр скуыста. Ӕмӕ ныр бынтондӕр тӕссаг ницӕмӕйуал у. Ма тӕрс, талынгӕй уый у нӕ девиз. Гӕбӕраты Анатолий. Я являюсь одним из поклонников вашего творчества. Счастья вам в новом году, радости, много красивых песен и новых творческих побед. Хуыцау зӕгъӕд! Стыр бузныг нӕ преми ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кӕнӕм Аллонӕйӕн. Ӕмдзӕгъдимӕ ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг, Анатолий. Лана, стыр бузныг арфӕ дын кӕнын ӕз дӕр. Фыццаджы дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй Ирыстон кӕдфӕнды дӕр размӕ цӕуа, нӕ низ уа, нӕ маст уа, нӕ низзинад у тынг дӕмӕнхъӕуӕг ацы сӕрды, уӕлдайдӕр та ацы фӕстаг азты ӕмӕ нӕ маст уӕм, нӕ низ уӕм. Хуыцау нын стыр арфӕ ракӕнӕд. Нӕ преми дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ сценӕмӕ хонӕм нӕ паддзахадон ансамбль «Симд». Адыгея кафт. Ӕмдзӕгъд! ансамбль Симд. Паддзахадон ансамбль Симд ӕмӕ ма ноджы иу ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Стыр бузныг. Батрадз, цы мын фӕдӕ рахиз-ма? Батрадз цы ныхъхъуста, истӕмӕй та фӕтарстӕ. Гури ныууадз ма мӕ. Мӕ мастыл мын цӕх уӕддӕр мол кӕны. Цы кодтай? Цы цы мӕнӕ мӕ сценари схӕццӕ. Ирдӕг та мын сӕфгӕ фӕкодта. Батрадз ӕмӕ дӕу та сценари цӕмӕн хъӕуы? Ног хабӕрттӕ куы кӕсыс, уӕд дӕ суфлер куы алидзы, уӕд дӕхи ныхӕстӕй куы ауадзыс ног хабӕрттӕ. Айразмӕ цытӕ кодтай ног хабӕртты? Афтӕ хъӕлдадӕм сӕ нӕ зонынц. Гури, иуыл мӕ ныхмӕ ма цу. Нӕ уды дӕр кӕмдӕр фӕпайда вӕййыс коронавирусыл. Ӕмӕ дын цы фӕпайда ис коронавирус? Рынчындӕтты иуылдӕр кӕй цы рынчындоны вӕййы? Ӕрлӕуу-ма иу ран, мӕ ныхӕстӕ мын иуырдӕм ма зил. Ӕз вирусы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ йӕ фӕстиуӕгӕн цы ӕнӕкусгӕ бонтӕ уыдис, уыдон кой кӕнын. Адӕймаг-иу раздӕр ӕхсӕвы кӕддӕр бацыдис хӕдзармӕ. Мӕ хуыз мын мӕ бинонтӕ нал дӕр зыдтой. Ныр та мӕ фӕлмӕцгӕ дӕр скодтой. Фӕстаг рӕстӕджы цынӕ диссӕгтӕ фехъусдзынӕ Батрадзы мӕрдӕгхсӕв уынг. Батрадзмӕ гӕсгӕ дӕ нӕртон нӕ премийы лауреат сфӕлмӕцыд ӕмӕ ма йӕ рахон. О, куыд мой рухи. Лалыты Альберт. Скотт Альберт. Уый дӕр фӕрынчын. Ницы сценомӕ хоны. Хорз, уӕдӕ сӕмбӕлӕм Лалыты Альбертыл. Гуттӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ. Хӕссӕм сын ӕнусон мах дарддӕр сӕ хъаруджын нӕмттӕ. Куы мӕ фӕрсой, чи дӕ, кӕсӕй дӕ, куыд хуыйны дӕ ном? Сӕрбӕрзондӕй алхӕдзарджынӕн мӕ ном у ирон. Бирӕтӕ бутӕ хъайтартӕ фӕсух сты махӕй. Цӕмӕй уа сӕрибар Ирыстон нӕ туджджын ӕзнагӕй. Сӕ нӕмттӕ сын фӕсивӕд макуы ферох кӕнӕм. Мах уыдон ныууагътой нӕ рӕстӕг цӕмӕй сӕрӕм. Ныр та у хӕдбар мӕ сӕрибар нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Басур ис йӕ сыг шинӕй ӕрттивынц нӕ зӕстӕ. Фаг у хӕссын баулӕфо мӕ зынаргъ ӕмбал. Уарзын мӕ дидин ӕфтауа нӕ горӕт Цхинвал. Нӕ кӕстӕртӕн амонӕм фыдӕлты кадмӕ ӕгъдӕуттӕ. Уӕд махӕн Ирыстон фидар слӕуджын йӕ къӕхтӕ. Сӕ иуты фсымӕртау абон раттӕм нӕ къухтӕ. Зӕрдӕйӕ кӕрӕдзи уарзгӕйӕ Иры лӕппутӕ. Райгуырӕд бирӕ нӕ Иры лӕппутӕ хъайтартӕ. Сӕ Хуссармӕ баиуӕм иумӕ алантӕ. Махӕн иу туг ис не уӕнгты алкӕйы зон. Чысайнаг, къуыдайраг, дыгурон ӕмӕ ирон. Лалыты Альберт! Ныр Лалыты Альберты схорзӕх кӕнынмӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕнис, уымӕн кӕд ирон мыггаг нӕй, уӕддӕр у ирон. Ой та куыд у? У ирон, фӕлӕ нӕу ирон. Армайнаг ирон. Ам райгуырд, ам цӕры, ӕмӕ кӕд у Мыкыртычан, уӕддӕр у ирон. Сценӕмӕ хонӕм Нона Мыкыртычаны. Добрый вечер, мои дорогие цхинвальцы. В первую очередь я хочу благодарить вас за предоставленную возможность, что я приняла участие в таком значимом мероприятии. И что я буду награждать такого талантливого, такого успешного, великолепного певца Альберта. Альберт, пусть эта награда будет для тебя стимулом для дальнейших твоих успехов. Дари нам твои прекрасные песни и радуй нас ими. Спасибо тебе большое. Еще пользуясь вот этой сценой, я хочу весь народ Республики Южная Осетия поздравить с наступающим Новым годом. У нас сегодня тяжелое время, и я хочу, чтобы вы все были здоровы в первую очередь. Счастья вам и успехов! Ног азы хорзӕх уӕд алкӕй дӕр. Бузныг, Альберт. Альбинӕ, хорз у рӕсугъд дарӕсы сценӕйыл лӕууын нӕ, фӕлӕ дӕ ногазон фынг цӕттӕ у. Батрадз, фыдӕлтыккон усмӕ ӕнхъӕлыс? Телефонӕй адзырдтай, ӕмӕ дӕ цыдӕриддӕр хъӕуы уӕливыхӕй райдайгӕ, уый дын дӕ хӕдзармӕ цурмӕ уайтагъд ӕрбадавдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырыккон сылгоймӕгтӕн ӕнцондӕр у, фӕлӕ-иу раздӕр куыд хорз уыдис нӕ хъӕуты. Нана-иу ногазон фынг куы цӕттӕ кодта, уыцы адджын хӕбизынтӕ, ӕддийӕ мит уары, ды пецы фарсмӕ бадыс. Уӕдӕ, уӕдӕ. Тынг хорз мысинӕгтӕ нын ис, Батрадз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ма-иу уыимӕ дзӕбӕх ирон зарӕг куы райхъуыст, уӕд-иу адӕймаг бынтон бахъӕлдзӕг. Ӕмӕ ныр дӕр райхъуысдзӕнис Саппиаты Залинӕ! Браво! Саппиаты Залинӕ! Саппиаты Залинӕ хорзӕхджын кӕны нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады минӕвар, офицер Хъоцыты Сергей. Без Министерства обороны ну никуда. Мои вы дорогие, аплодисменты, друзья! И с Новым годом! Уӕ изӕртӕ хорз ӕмӕ сымахӕн стыр бузныг уе рбахонды тыххӕй. Уӕлдайдӕр та ахӕм кадджын адӕймагы кӕй хорзӕх кӕн, уый тыххӕй. Залинӕ, стыр бузныг дын, стыр бузныг дын дӕ архайды тыххӕй. Мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ӕрмӕст мӕ ныхӕстӕ не сты, фӕлӕ сты гас Ирыстоны адӕмы ныхӕстӕ. Рӕстытӕ нӕ журы! Стыр бузныг дын ӕмӕ дын аивады ноджы фылдӕр бантысӕд. Арфӕ дын кӕнын. Спасибо. Спасибо. Стыр бузныг, ерӕм хъӕуы ӕмдзӕгъд кӕнын тынг, потому что без, без аплодисментов нельзя. Алы адӕймагӕн дӕр ног азмӕ вӕййы йӕ зӕрдӕйы цыдӕр бӕллицтӕ ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй дзӕбӕхӕй уыл куыд ӕрцӕуой иуылдӕр, ахӕм арфӕ уӕд. А я вас обожаю и люблю, моя Южная Осетия, моя Осетия, Это мои любовь Ирыстон. взаимная. Бирӕ азты мын ӕнӕнизӕй ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕтты уӕ бон ӕмдзӕгъд кӕнын куыд уа, мӕ цал ӕмдзӕгъд акодтат, уыйас амонд уӕ куыд уа, ахӕм арфӕ уӕ уӕд. Арфӕ кӕнын дыууӕ Ирыстонӕн дӕр, чидӕриддӕр дзы цӕры хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, сывӕллонӕй, иууылдӕр мын амондджын уӕд. Цыдӕриддӕр уӕ зӕрдӕйы бӕллицтӕ и, уыдон иууылдӕр ног азы куыд сӕххӕст уой. Афтӕ куыд зӕгъат, мӕнӕ мӕнӕ диссаг, ацы аз диссаг фӕци, зӕгъгӕ. Ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн афтӕ ма, тынг дӕ уарзын Ирыстон, тынг бирӕ. Мӕ мын ӕнӕниз мӕ рӕсугъд у бирӕ-бирӕ азты. Ем Батрадз, Батрадз, еныр Батрадз цы ном у фыдӕлтӕккон ном. Ӕвӕрыс дӕ фыртыл номымӕл Гриша сывӕр. Гри! Гри! Грихерен ды Батрадзимӕ нӕ фидауыс мӕ йӕ ныхмӕ цӕуыс, цы кӕны? Батрадз тынг рӕсугъд ирон ном у. Уӕдӕ уӕртӕ мӕ сыхаг дӕр Григол хуынди. Мӕ исты кодта? Ӕмӕ Гриша хуынди ӕцӕгӕй ном, фӕлӕ Григол та фысгӕ кодта. Ӕмӕ йӕ ном Сергеймӕ раивта, нӕ цыд йӕ зӕрдӕмӕ Гриша ном. Ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уыди уыдистом, хуынди. Хъыгагӕн фӕзиан ис. Мӕнӕ то мӕ сыхӕгты ус хуынди Зарина. Ӕмӕ йыл низ бандӕвта. Дӕ ном фӕив Кетинумӕ. Хорз. Хорз. Хъоцыты Кетинумӕ ам ам чи лӕууы рӕсугъд чызг. Хорз, Зарина, Зарина у рӕсугъд ирон ном, фӕлӕ ныртӕккӕ сценӕмӕ чи рахиздзӕнис, уый дӕр у тынг рӕсугъд чызг. Ӕмӕ йын ис тынг рӕсугъд ном Элита. Афтӕ, фӕлӕ кӕны рӕсугъд ирон зарджытӕ. Табуафси сӕмбӕлӕм Сечъынаты Элитайыл ӕмдзӕгъдимӕ! Арвыл хур зӕрин фӕзыны, Ӕскъуыма зарын мӕ зар. Дымгӕ мӕм фӕлмӕн фӕхуды, Цинӕйдзаг вӕййы мӕ цард. Зары булӕмӕргъ йӕ зарӕг, Хӕхты хсӕнӕй дон кӕлы. Ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, уый мӕ зарӕгӕй зӕгъы. Ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, сау дзыкку мӕ сау ӕрфыг, диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст. Ӕз Ирыстоны фӕрдыг, ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, сау дзыкку мӕ сау ӕрфыг, диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст. Ӕз Ирыстоны фӕрдыг. Диссаг у уымӕ бакӕсӕн, ӕгӕр Сатана дӕн, Сӕйраг фидауӕг фӕлын, мӕнӕ та ӕфсӕрмы дӕн. Саргъыл мӕ хорз хӕлӕрттӕ, сармиронӕн у йӕ кад, Аргъ кӕнут ӕрмӕст нӕмттӕн, сармиронӕн у йӕ мад. Ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, сау дзыкку мӕ сау ӕрфыг, Диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст ӕз Ирыстоны фӕрдыг, ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, сау дзыккумӕ сау ӕрфыг. Диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст ӕз Ирыстоны фӕрдыг. Алыран дӕр ирон чызг кадмӕ егъауӕй бӕрӕг. Ноджы дывӕронау уарзон рухаг суадонау сыгъдӕг. Райдзастгондӕй дзагъуыд бӕстӕ цины нӕвгъауӕй тӕваг. Ӕмӕ лас ирон сылгоймаг царды хӕрзтӕй хайджын. Ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, сау дзыккумӕ сау ӕрфыг, диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст. Ӕз Ирыстоны фӕрдыг, ӕз ирон чызг дӕн, ирон чызг, сау дзыккумӕ сау ӕрфыг, диссаджы рӕсугъдмӕ бакаст. Ӕз Ирыстоны фӕрдыг. Бузныг, стыр бузныг, амондджынӕй, ӕнӕнизӕй цӕрут нӕ Ирыстоны рӕсугъд чызджытӕ. Енур ба дигоронау разарӕн. Secinatı Elita. Куыд дзӕбӕх музыкӕ уыди, афтӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Куыд? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Цогцинтыни. Абон иронау зарыдтӕн, дигоронау зардтон, фӕлӕ мӕ фӕнды мӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕм къуыдайрагау арфӕтӕ ракӕнын. Табуафси. Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕны. Ӕмӕ мын бирӕ-бирӕ хорздзинӕдтӕ куыд ӕрбахӕсса. Рауади мын. Тынг, тынг. Ӕмӕ уарзетӕ та у? Уарзын дӕ? Уарзун. Уарзун. Уарзетӕ. Ростӕй загътун. Уарзетӕ. Уарзетӕ. О, молодец. Ранг-танг-танг-танг, ранг-танг. Фӕйумӕ кӕндзус. Уарзетӕ! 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 Тынг хорз! Уӕд афтӕ, Ирыстоны кад ӕмӕ ном чи размӕ кӕны, уӕд сӕ ирон чызджытӕ мӕнӕ кулисат фӕстӕ сты гимнасттӕ. Гимнасттӕ не сты. Ӕрбацыдыстӕм сӕ сӕйраг тренер, гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Земӕ. Табуафси, исыны стыр ӕнтысттӕ, уыдон дӕр алы мӕй дӕр куыд гӕнӕн ис, афтӕ хӕссынц фыццаг бынӕттӕ Ирыстонмӕ. Ирон чызджытӕ, уӕдӕ ирон чызг. Добрый вечер, Варзетта. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня я услышала очень много осетинских песен. Наверное, я в жизни их не слышала так много. Все разнообразные, все интересные, во всех жанрах. Очень приятно было вас слушать. Я вас поздравляю с такой хорошей премией. С наступающим Новым годом. И пусть у вас их будет, этих премий много. И дальнейших творческих успехов вам. Бузныг. Стыр бузныг, ӕмдзӕгъд кӕнӕм Цыхуырбаты Зема. Я тоже, как и Нонна, пользуясь случаем, хочу всех поздравить с наступающим Новым годом. И побольше красивых мероприятий, радости и здоровья всем. Дай Бог, чтобы все были живы и здоровы, и чтобы мы хотели петь и танцевать. Бузныг. Спасибо. Стыр бузныг. Бузныг. Элита мах дӕр дын арфӕ кӕнӕм. Стыр бузныг. Бузныг. Ӕз дӕр ын арфӕ кӕнын. Амондджын ӕнтыстджын ут. Бузныг. Нӕй нӕ фембӕлд. Седжынаты Элита. Стыр бузныг зӕгъын, абон махмӕ чи фӕдзырдта, мах дӕр зӕрдиагӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ уый зӕгъинаг дын ӕмӕ алкӕддӕр Хуссар Ирыстонмӕ зӕрдиагӕй фӕцӕуын, уымӕн ӕмӕ алкӕддӕр ӕй фӕзӕгъынц нӕхи артисттӕ дӕр. Ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдӕф дӕр ӕндӕрхуызон у ӕмӕ адӕм дӕр афтӕ сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕг вӕййы, ӕхсызгондзинад сын кӕй хӕссӕм. Имӕ абон мах дӕр бацархайдтам уыцы ӕхсызгондзинад адӕмы цурмӕ рахӕссын. Зарина, фӕндырыл цӕгъдын зоныс? Фӕндырыл цӕгъдын Григорий нӕ зоны, фӕлӕ дын дӕ нуӕрттыл сӕрибарӕй агъаздзӕн. Уый мӕн йеддӕмӕ алчидӕр бамбӕрста. Фӕлӕ ныр сценӕмӕ рахонӕм Ирыстоны адӕмон артист Тайсайты Олег! Дӕ хурдзаст кастӕй райгуырди, Нӕ тымбыл хъазты райгуырди. Абоны зарӕг райхъуысти, разылди, райвылди хӕхтыл ӕмӕ кӕмттыл рахызти. Ныронг мӕхи нӕ бамбӕрстон, цӕрынӕн нӕ дӕу куыд зыдтон. Нӕ ӕрдзы рӕсугъд куыд уыдтон, ныр дӕ ном сывӕрдтон нӕ рухс дуйнейыл ӕз абон. Ӕхсӕвӕй-бонӕй, ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ мӕ сӕнттӕ, дӕ мӕ Хурыскаст уыдзӕн махӕн иу, Зӕрдӕ кафт уыдзӕн махӕн иу, Рухс фӕндаг уыдзӕн махӕн иу, Не хсӕв-иу, арӕх-иу йӕ зарӕг кӕндзӕн махӕн циу. Ӕхсӕвӕй-бон, ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ мӕ сӕнттӕ, дӕ мӕ бӕллицтӕ фӕндон. Ӕхсӕвӕй-бон, ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ мӕ цин, ӕнӕдӕу ницы ӕхцон. Ӕхсӕвӕй-бон, ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ мӕ сӕнттӕ, дӕ мӕ бӕллицтӕ фӕндон. Ӕхсӕвӕй-бон, ӕхсӕвӕй-бонӕй дӕ мӕ цин, ӕнӕдӕу ницы ӕхцон. Мӕ царды цин. Тайсайты Олег. Диссаг дӕвӕттӕ радавон артист кӕуылты у, йӕ зард нӕры, афтӕ нӕ уыди? Ой, уыди, уыди. Ӕмӕ Олегы хорзӕхджын кӕны Национ банджы директоры хӕдивӕг Лана. Ӕмдзӕгъдимӕ бангӕн алхатт хъӕуы ӕмдзӕгъд. Добрый вечер. Здравствуйте все. Я рада вручить вам награду. Спасибо вам за ваши песни. Я желаю вам дальнейших творческих успехов, процветания. Пусть ваши песни всегда радуют ваших поклонников и наполняют их сердца любовью, надеждой, ну и вдохновением. А вас, Спасибо. дорогие мои, с наступающим Новым годом! Мира вам, здоровья и всех благ! Стыр бузныг, Олег, арфӕ дын кӕнынц дӕр. Бузныг, бузныг. Дзӕбӕх уот. Ӕмӕ хорзӕх дӕтта Санахъоты Лана. Дарддӕр рахиздзӕнис артист, кӕцы у зындгонд. Дыгуры бӕстӕй нӕм ӕрцыдис Руслан Кабалоти. Сӕмбӕлӕм ыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. О, мӕ хуры хай, рӕсугъд чызгай, Ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин, Ды дӕ мӕ бӕллиц, Рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбылмӕ фӕхуд. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбылмӕ фӕхуд. Фӕрнӕй фӕцӕрай мын, мӕ царды дидинӕг, ды мын ыссыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхудӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. О, мӕ дуне, фӕрнӕй цӕрай, ӕхсызгон мын у дӕуӕн дӕ конд. Дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Эй, дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Фӕрнӕй фӕцӕрай мын мӕ царды дидинӕг, ды мын ыссыгътай мӕ риуӕй. Дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Эй, дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Мама, Ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Ай цӕрӕнбон берӕ уӕд, мӕ уарзон Иристони адӕн. Руслан Габалоти премьер фӕны фӕдӕй хорзӕхджын кӕны Мамитӕ Григорий. Стыр бузныг, стыр бузныг, кӕргӕнӕн дроздӕр ролӕу. Мӕн сӕрмагондӕй бафӕндид, цӕмӕй Русланы Русланӕн раттон уыцы хорзӕх, уымӕн ӕмӕ Руслан 2006 азӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны хуссар хаймӕ цӕуы кӕцыфӕнды концертмӕ дӕр. Урчъусоны бахъӕуа, Къуайсайы бахъӕуа, Цъунары уа, Дзау уа, алкуыдӕм дӕр цӕуы. Кӕддӕр загъдау, Хуыцауы фидынц ӕви нӕ фидынц, уӕддӕр цӕуы ӕмӕ йӕ рӕсугъд зард лӕвар кӕны. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг-тынг рӕсугъд зары. Разы стут? Служу во славу Единой Осетии! О, партия дзурыс ӕви нӕ дӕ хъуыдытӕ? Хорз, уӕдӕ ӕмдзӕгъдимӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕн ацы преми йӕ дӕ схорзӕхджын кӕн Руслан. А ирон Оскар у, ирон Оскар! О, Оскар дӕттынц актертӕн, уый та зарӕггӕнджытӕн, цӕмӕй йӕ зоной, гыццылӕццӕгӕн не мбары цыдӕртӕ. Бамбарын ӕй кодтай. О, дыгурон биччеу дӕ ӕмӕ цыдӕртӕ не мбарыс. Хорз, Руслан, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг. Ай уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ме фсымӕр. Бузныг дын, Руслан. Дзӕбӕх уыд. Мах та нӕ преми дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ ӕрбахонӕм нӕмӕнгӕй рӕсугъд чызгы, кӕцы хъуамӕ кӕна рӕсугъд ирон зарӕг. Махӕн нӕ преми цӕмӕн у уникалон, афтӕ схонӕм, уымӕн мӕ фыццаг зарӕгӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр сты ирон зарджытӕ ӕмӕ ирон зардӕй рӕсугъддӕр цӕй. Цӕй уӕдӕ, Григорий, сценӕмӕ фӕхонӕм Томайтӕ Миланайы. Ӕмдзӕгъд! Ацы фӕрныг рухс бон арвыл бӕрзонд худӕг мидбылты худы фӕрнӕй. Хонгӕ рӕсугъд цардмӕ дидинтӕ райхӕлынц, скодтой сын цыма кӕлӕн. Арвӕй бӕрзонддӕр у Иры йӕ хъуыдыгон, ӕнгӕр ӕрцӕгъд ма хъӕрӕй. Томайты Зарӕг Милана. ӕфсӕстӕй цӕрут. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмдзӕгъд мӕнӕ ма бакӕсут. Нырма афтӕ ничи рахызт ахӕм уӕлӕдарӕс рӕсугъд. Абон йӕ гуырӕн бон нысан кӕны Коцты Зарина ӕмӕ йын лӕвар кӕнӕм рӕсугъд зарӕг. Томайты Миланайы зарӕгмӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд нӕ телеуынынады популярон алӕвӕрд Арфӕтӕ ӕмӕ йӕ легендарон амонӕг Гаглойты Карина. Телекӕсӕгмӕ-иу сӕрмагондӕй кадр рахызт Карина ӕмӕ-иу раарфӕ кодта, йӕ гуырӕн бон чи нысан кодта, уыдонӕн. Ӕмӕ хорзӕх дӕттын мӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕй рахондзыстӕм, нӕ йӕ? Фӕхонӕм сценӕмӕ Гаглойты Карина! Амис, амис. Микрофон. Спасибо. Волшебный вечер, изумительные, блестящие ведущие, звездные гости, номинанты, вручанты, лауреаты. Организаторам всем большое спасибо. Где, когда бы я еще блистала на сцене Югостинского госдрамтеатра. Спасибо. Очень приятно вручать вам награду. Очень красиво поете. Причисляю вас к вашей армии поклонников себя. Спасибо. Поздравляем еще раз с этой великолепной наградой. Больших вам успехов не только музыкальных, больших достижений в жизни. Спасибо. Бузныг. Вовсема премьер Фанафат. Ӕмдзӕгъд рӕстӕджы. Нывтӕ ӕвӕццӕгӕн исчи систа. Ага, цӕттӕ сты. Бузныг, Карина. Бузныг. Дарддӕр кӕнӕм нӕ преми, ӕмӕ ныр та зарӕг, рӕсугъд зарӕг, ӕмӕ ноджы сценӕмӕ фӕхонӕм Сечъынаты Элитайы ӕмӕ Бестауты Дианайы, цӕмӕй нын азарой зарӕг Иры чызджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ зонут уыцы рӕсугъд зарӕг. Табуафси! Ирон фӕрныг чызг Хуыцауы арфӕ Ирыстонӕн ӕрхаста. Чырысти дӕр ын йӕ уӕздандзинад Хуры рухсимӕ барста. Нӕ Иры бӕсты рвон цырагъау ӕрттивы абон дардмӕ. Ирон уӕздан чызг зӕрдӕйы хорзӕх хӕссы лӕварон цардмӕ. Ӕмӕ йӕ тавы урсриу бӕлонау ӕппӕт фӕрныг бӕстӕтыл. Йӕ фӕндыры цагъд, йӕ аив зарӕг ӕндзӕвы рухс зӕрдӕтыл. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз мӕ хъуса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕрвы риумӕ. Уадз ӕмӕ амонд Иры бӕстӕйы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Бӕрзонд хуӕнхбӕсти Задӕлески изӕдти рохс бунати ку басугъдӕнцӕ аланти гъӕутӕ ӕзнаги пелон арти. Ӕрӕмбурд кодта Дигори нана, уӕдта гурси зарти. Ӕма сӕ хаста ӕ гъар гъӕбеси ӕносон хуӕнхти сӕрти. Изӕлуй нур нӕ рохс Иристонбӕл рӕсугъд кизгутти зар. Нанай арфӕ ба нӕ фӕрнуг бӕстӕн кадгин ӕма хъазар. Ири кизгуттӕ, хори хъӕболтӕ, ӕрбамбурд уӕн мах еумӕ. Уадзӕ игъуса бӕрзонд цъӕх арви реумӕ. Уадз ӕмӕ амонд нӕ Ири бӕсти фарни астона скӕна. Ӕгас дуйнемӕ нӕ царди тӕмӕн бӕрзонд хорау куд зына. Хуссар Ирӕн йӕ хуры тынтӕ фӕтӕн мигътӕ куы мбӕрзтой, Къуыдары цытджын сӕрӕн чызджытӕ цырагъы уӕд сыгъдысты. Ног дуджы рухсмӕ сӕрды тырыса абон бӕрзонддӕр систой. Уышы амонды хистӕр арфӕмӕ фыдбӕлгӕйӕ сыдысты. Ныфсджынӕй абон хуссайраг хъал чызг йӕ рухс фидӕныл зары. Дыууӕ Иры хсӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм Иры адӕмыл уары. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕд иумӕ. Уазмӕ хъуыса нӕ Иры зарӕг, бӕрзонд цӕхӕр риумӕ. Уазмӕ амонд Иры бӕстӕйы зӕрин ӕхстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ сӕрды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз ӕмӕ хъуыса нӕ Иры зарӕг, бӕрзонд цъӕх арвы риумӕ. Уадз ӕмӕ абон Иры бӕстӕйы зӕрин ӕхстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Томайты Милана, Бестауты Диана ӕмӕ Сечъынаты Элита. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕцӕгӕйдӕр Иры равзаргӕ чызджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Стыр бузныг уын. Стыр бузныг ахӕм рӕсугъд ирон зарӕджы тыххӕй. Тӕхуды сымах куыд ӕртымбыл стут иу зарӕджы мидӕг, афтӕ Ирыстон дӕр куы ӕртымбыл уайт ӕмӕ куы баиу уайт. Ӕмдзӕгъд! Тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд. Стыр бузныг уын, ахӕм рӕсугъд зарӕг кӕй сӕххӕст кодтат, арфӕ уын кӕнын, премийы ӕрфӕны фӕдӕй лауреаттӕ кӕй систут. Ӕмӕ ма сымах дӕр нӕ зынаргъ телекӕсджытӕн раарфӕ кӕнут. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ хорздзинӕдтӕ, ӕнӕниздзинад фыццагдӕр. Уӕ хъӕбулты рухсмӕ кӕсут ӕмӕ цин кӕнут, уӕ зӕрдӕтӕ алы бон дӕр цин кӕнӕд. Сымахмӕ та мӕм ахӕм фарста ис. Дыууӕ фыццӕгӕм азон ӕнтыстджын аз уыди уе сфӕлдыстад ӕви нӕйы? Ӕмӕ ныр ӕрбацӕугӕ азы та цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Уӕ бон хорз уе ппӕтӕн дӕр ӕмӕ рӕсугъд хъӕлдзӕг изӕртӕ кӕнӕд, рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд кӕддӕриддӕр нӕ уарзон хуссар хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ. Ацы аз мын уыди тынг амондджын аз, уый тыххӕй ӕмӕ мын уыди юбилейный концерт ацы аз ӕмӕ тынг стыр бузныг мӕ фӕнды мӕн ӕмӕ уарзон ӕмбӕлттӕн, чызджытӕн зӕгъын, уый тыххӕй ӕмӕ мӕм тынг фӕкастысты. Ног азмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ нын цӕмӕй ног хӕрзтӕ ӕрбахӕсса. Ныр та нӕм рахиздзӕнис Рӕсугъд ирон чызг, кӕцыйӕн йӕ зард ӕцӕгӕйдӕр у, мӕнӕ цыма зӕрдӕ рацӕуы, зӕрдӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм. Ӕмӕ йыл сымбӕлӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бестауты Диана. Табуафси. Бестауты Диана! Ӕмӕ Стыр бузныг. Бестауты Дианайы хорзӕх кӕны Хуриты Батрадз. Ома мӕхӕдӕг. Мӕнӕ ма бакӕсут, мӕ дарӕс дӕр ма раивтон уый тыххӕй. Диана, тынг ӕхсызгон нын вӕййын байдалы хатт. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон. Тынг дын уарзын де сфӕлдыстад ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ дӕм дарддӕр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Стыр бузныг. Мӕ зынаргъ адӕм, стыр бузныг уын. Уӕдӕ цымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фидӕныл дӕр. Григорий, абон нӕм уыйбӕрц стъалытӕ ис, ӕмӕ махмӕ ӕппындӕр ничиуал кӕны. Нӕ хъӕмбон ам ххормагӕй лӕууӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды хъуамӕ ххормагӕй лӕууис. Мыййаг дӕ рох ацис нӕ премьер фӕныфӕд кӕй у ӕмӕ дзы стъалытӕ бирӕ кӕй хъуамӕ уа. О, фӕлӕ цавӕр диссаг у? Бамбӕрстон дӕ, фидӕнмӕ дӕ Евровидениемӕ арвитдзыстӕм. Тынг уайд, цымӕ дзы нӕ республикӕйӕ ничи хъавы хайад райсынмӕ? Зарина, ды журналист ӕмӕ хъуамӕ зонис, нӕ республик, газет «Республика» цалдӕр азы размӕ бафарст сарӕзта, уома Евровидим, Евровидениемӕ чи ацӕудзӕнис нӕ зарӕггӕнджытӕй. Ӕцӕг ӕмӕ цымӕ кӕмӕй загътой? Бирӕ уыдысты, фӕлӕ дзы бахъуыды кодтон Бекъойты Вано, Хаситы Сослан ӕмӕ Гатыгкоты Нинӕ. Цымӕ Бекъойты Вано рамбулид? Дӕ къобойӕм куы авӕрис, уӕд гӕнӕнимӕ рамбулӕм. Авӕрдзынӕн ӕм ӕй. Ныр та нӕм фӕсхох ӕрцыдис уазӕг, ӕмӕ йӕм ӕнӕмӕнгӕй байхъусӕм ӕмӕ йыл сӕмбӕлӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕрдзинты Батрадз! Табуафси! Ӕрбайхъус-ма дӕуӕн зарын, ды хонгӕйау рӕсугъд дӕ. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ удӕн та йӕ уд дӕ. Сӕнӕфсиры цупалаутӕ кӕнын дӕуӕн дӕ расыгӕй, Мостылын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мостылын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Бурдуханӕй рӕсугъддӕр дӕ, дӕуыл мӕхи нӕ барын. Дӕ дзыккуты ӕхсӕрдзӕны бӕргӕ мӕхи ныппарин. Сӕнӕфсиры цупалаутӕ кӕнын дӕуӕн расыгӕй, Мосбылын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мосбылын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мӕнӕн ды дӕ мӕ сусӕг маст, мӕ сонты дын йӕ катай. Тӕхуды мӕ дӕ алолай, куы айхъуысид мӕ уатӕй. Мӕнӕн ды дӕ мӕ сусӕг уарзт, мӕ сонты дын йӕ катай. Тӕхуды мӕ дӕ алолай, куы айхъуысид мӕ уатӕй. Тӕхуды мӕ дӕ алолай, куы айхъуысид мӕ уатӕй. Ӕрбайхъус-ма дӕуӕн зарын, ды хонгӕйау рӕсугъд дӕ. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ, мӕ удӕн та йӕ уд дӕ. Сӕнӕфсир цупалаутӕ кӕнын дӕуӕн расыгӕй, Мосбылын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мосбылын дӕ цӕстытӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. Мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ басыгъдӕй. цӕгъдынц, эй. Фыййау зары йӕ ног дзугыл, эй. Фӕндыр та йын мӕргътӕ цӕгъдынц, эй. Фосы сӕрмӕ цӕргӕс зилы, эй. Хӕлӕггӕнгӕ йӕм фыййау дзуры, эй. Эх, тӕхуды дӕуӕй куы фестин, эй. Уарзон чызджы ардӕм ӕрхӕссин, эй. Ӕхца! Барвитинӕн минӕвӕрттӕ, эй, Адджын ныхӕстӕ уымӕн кӕнин, эй. Чындзхӕсджыты кафтӕй зарды, эй, Ризиккой нӕ Иры хӕхтӕ, эй. Бакуыхинӕй хъарнымӕты, эй, Бамбӕхсинӕй урссӕр хӕхты, эй. Хъӕлдзӕг зарӕг уымӕн кӕнин, эй. Булӕмӕргътӕ ногӕй фестин, эй. Ӕхца! Рохсычиты дугъы уадзин, эй, Мурасыты кафын кӕнин, эй, Стыр хъӕриуӕй Джимарамӕ, эй, Гӕпп кӕниккой дзӕбидыртӕ, эй. Эх, куы уаид уыцы рӕстӕг, эх, Амондджындӕр мӕнӕй нӕ уаид, эй, Цин кӕниккой мемӕ иумӕ, эй, Иры адӕм, Иры бӕстӕ, эй, Ӕхца! Цин кӕниккой мемӕ иумӕ, эй, Иры адӕм, Иры бӕстӕ, эй! Фӕрдзинты Батрадз цыма вайвӕдӕ ирон зарӕг, ирон зарӕг. Ӕмӕ фӕлӕ Батрадз ма нын ацу. Батрадз ма ацу. Цӕрӕццӕгӕн уый дӕр иронау не мбары, фӕлӕ ахӕм ирон зарджытӕ чи кӕны, уый иронау ма мбара. Йӕ зарӕг уыдис хӕхтыл, фыййауы тыххӕй, фыййау та кӕм вӕййы хӕхтыл. Ӕмӕ нӕ хӕхтӕ та уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, уӕлӕмӕ алырдӕм дӕр ӕй Аполлон клуб кӕцы у, Аполлон уый йӕ фӕрацу-бацу кодта. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй хорзӕхджын хорзӕх скӕна Батрадзы нӕ легендарон клуб Аполлоны президент Къӕбулты Лиза. Салам, Батрадз. Зӕрдӕбынӕй мӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет студентон клуб Аполлоны номӕй дын раарфӕ кӕнон. Стыр бузныг дын де сфӕлдыстады тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕ фӕнды Аполлоны номӕй дын балӕвар кӕнӕм мӕнӕ ацы альбом. Ам ис нӕ рӕсугъд хӕхтӕ, нӕ рӕсугъд бӕстӕйы нывтӕ, кӕдон систа нӕ бындурывӕрӕг Саулохты Тамара Николаевна йӕхӕдӕг иууылдӕр. Бузныг. Василий бирӕ архайгут. Бузныг уын. Бузныг. Уӕдӕндӕр куыд стыр бузныг, Лиза. Арфӕ бузныг. Фӕрдзиты Батрадз. Батрадз зӕрдиагӕй дын арфӕ кӕнын премийы ӕрфӕны фӕд кӕй райстай. Ӕмӕ ма ног 2000 дыккӕгӕм азы ӕрбалӕудимӕ дын арфӕ кӕнын ӕмӕ ма ды дӕр раарфӕ кӕнӕ телекӕсджытӕн. Еппӕтӕн дӕр цӕрӕнбон бирӕ уӕд арфӕйаг ут. Ног азы къӕсӕр бахӕццӕ кӕны. Еппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд арфӕйаг ут. Премийы ӕрфӕны фӕд куыд цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Фыццаг хатт дӕн ам, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд еппӕтӕн дӕр. Нӕ цин ӕмӕ хъыг Ирыстоны, нӕ уарзт ӕмӕ сагъӕс горӕт Цхинвал. Нӕ горӕт хъайтар Цхинвалы зӕрдӕйы сценӕйыл Ӕрфӕны фӕд. Ӕмӕ нӕхи Чъребай рӕсугъддӕр кӕм ис? Нӕй, Батрадз, нӕй. Харебаты Вадим, нӕхи Чъреба! Харебаты Вадим. Тырнут размӕ, музыкӕйы ног бӕрзӕндтӕм, фыссут ног зарджытӕ, ӕндавут зӕрдӕтыл ӕмӕ та фембӕлдзыстӕм комкоммӕдӕр фидӕн ацафон. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр тынг хорз рауад. Ӕртыккӕгӕм музыкалон премьер фӕны фӕдтӕ ацӕугӕ рацыдӕн тысджынӕй, ног премьерӕтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтимӕ. Фӕлӕ нын музыкалон преми ӕрфӕны фӕд хорзӕй баззай нӕ зӕрды. Музыкалон преми ӕрфӕны фӕды зӕгъы нӕ ног фембӕлдмӕ. Смохӕн нӕ зонын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцы изӕр иумӕ тынг хъӕлдзӕг арвыстон стыр бузныг уыйбӕрц рӕстӕг кӕй уыдыстут немӕ. Игоровтӕ уӕд музыкалон преми ӕрфӕны фӕд абон йӕ куыст уыл фӕцис. Стыр бузныг, стыр бузныг алкӕмӕн дӕр.